ca kek leec, bɛ̈n cï we bɛ̈n, Nhialic ye dhuɔ̈k alɛɛc. Ca cï wo cath, ɣän mɛny cï wo ke jäl thïn, abuk bɛ̈n ëtën. Alɛɛc tɔ̈ Nhialic. Ëmɛnë, kë ya, ɛn abï rin cï kɔn lueel, raan cɔl Malek Biar Kur Malek. Ke ka rin cï kakë, yɛn abï kɔc program nɔm, ku raan cɔl Atem Clay. Wok abï a two MC, kën abï tɔ̈ ya. Ku bï gɔl ke piath, buk ya piŋ apiɛth, ye kän ŋot bï wok ëtën. Alë ba tɔ̈ ke ca piŋ, ke piath, ku jɔ ba guiɛɛr kɔc nïïm apiɛth, agoku luɔi understand, ma goku deet yic, ye kän ŋot en mɛt wɔ nïïm ëkööl. Ke kööl ke pɛɛi 26, pɛɛi 11, 2020, wo yɔ nïïm määt ëtën, graduation ceremony of Martha Apaki. Tɔŋ wok të bï wok, acï thiaak, ke rin ke wuur aye luɔi drop. So ke tɔŋ wok ayeku cɔɔi Apaki Mabior Thon. En ke të daken. So, ke cï wɔ nïïm määt, ë graduation. Kɔckuɔ, acïn kë thiek ke cï kënë. An raan kääc ëtën. An cï Nhialic aca leec, kɔ̈th tɔŋ wok. Bï raan ë jɔt wutic, bï bɛ̈n ala bï lui graduate, ee kë thiek yic arëët. I don't think cï rɔt kɔn looi kë cï kënë. Ke piath, acï rɔt looi ke wo Nhialic ku dhuɔl lɛɛc. Mama Apaki, athiak wo ë mïth arëët, ku wo cï kɛnyde cï ku diëër. Aye raan ye këdäŋ ke evidence atɔ̈, so duku ya ka guɔ tïŋ ë meth arëët, ke cïn yen, kën atɔ̈ ya. So yen, acï lui academic background, nɛŋ three diplomas, ku ja one degree. Kënë apiɛth buku mak Nhialic arëët cï cuɔl. Ke three diplomas, ake looi ke at this institution, Intra Global, Presbyterian, and finally Saint Paul. Their diplomas keki social work and community development. That was the first one. Ke rou, I2 diplomas in counseling psychology, and finally the degree in psychology, counseling and psychology. So, I kek, ke kaya academic background, ee kë thiek yic ya. Because of time, abuku ca piɔ̈u, abuku ca bia short. So, ee dhaman kënë, ka kɔc kuɔn, Nhialic or the clergy, ke ka yoku cɔɔl, bïk wok lɔ̈ŋda bïk jɔ lieu thok, bïk jɔ lɔ̈ŋ, academic accolades, piɛth ka wën ca kek piŋ. So, kɔc ke kanitha, cï raan cïn rin bɛ̈i. So, wek ŋic röt, raan bï lɔ̈ŋda bï looi, ya yɔ cak juëc. So, platform. Thiɛɛi Nhialic pïïr, kɔc cï guiir kedhie, we cuk ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Jɔn Ayuɔl Kumthari, Bishop Kumthari, yïn bï lɔ̈ŋ lieu. Ye lëu. Cï cuk leec bï luɛɛk Yecu Kërtho, Nhialic piɛth arëët. Nuɔɔm ëbɛ̈n, yok looi në pinynɔm, ka piɛth yok ke pïïr. Awundu Martha cï thök ëmënë, kakë pïïrde. Yen thiëëŋ luɔk wedhie wok kɔc bï jam. Jɔl aa kɔc ëbɛ̈n, bïk thiɛɛi luɔi cï looi, cï rëër thukul yic kenë family de. Bï aa thiɛɛi bï tɔ̈ kenë yen pïïrde. Cuk gɔl luɔi në yïn, ku wek thiäŋ ë riëëu, ku wëi de Jɔŋdït Lajik. Rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Nhialic kën yïn cuk leec, lon piɛth cï we luɔi thïn, ke të yok kɔɔr en. Ku abï jɔ lɔ, yeah. Ku abï jɔ lɔ our program, yan, an ke MC. Ku Do aca lueel ke 3 minutes, ka minute. And with time, I am a person that respect time a lot. Wa cï bï lɔ diäk, acï lɔ ready ke rou. Can tïŋ, 'cause wo ben ë piath, 'cause kën aa lɛc bï raan bï naŋ kë thiin dɛn ë lueel. So mani, ke family introduction ka bï looi, kɔc ke baai, ke raan tɛ̈ɛ̈r rin ke tënë, Mayen Acol Aboi, na bï bɛ̈n, bï këde bï bɛ lueel. Thiëëc Nhialic pïïr. Ee yen ɣok kɔc kuɔ, we cï rin ca cak pïïr. Acak pïïr, yan raan pïïr ë paan. Acol Mayen Acol Aboi. Ku Thɔn Aboi. Yen ka cak kɔc ril. An tök ke ya Thɔn, ku an tök ke ya Col. Ee ke nyïïn karou ka jam ake thïn. Alɛɛc abuk dhööŋ Nhialic. Kë piɛth cï manden looi, ku kë piɛth cï wunden looi, ee kë piɛth arëët ë dïït. Bï kɔc röt thiaak, ku bï röt ben jɔ piɔ̈ɔ̈c paanden. Amɛl, yï manden, yï ca leec, wëu cï ke kuel, acakë ŋiëc dhuum yï mapiɛth. Ku ye ke tande yï raan ëbën, ku ye nya thiaak ke ye nyan ë meth, ke bɔ̈ ku tääu ë thukulic. Abï diak ke kuny yïn ëyadë. Da ye cïï tök, yen de ke looi, ku tɔ̈u cï yïn abac ke cïn ke looi, ke ka cïn ke kony yooi. Ee kë bï röt kony cï mɛn Mabiöör abï dɛ galamde. Ku marëde ke galamde. Kakë ku cï ke thok marë ke de ke konykë. Ka lɔ raan de cuɔɔk. Ka lɔ raan de cuɔɔk. Këdït ee lɔ̈ŋ acie këdït bï bɛ̈n bɛ lueel, ye ke lɔ̈ŋ piɛth ë kënë. Ye ke lɔ̈ŋ piɛth ë kënë. Ayïn aba kiny, ë Deŋ në Mabiöör, yï ca leec ë rin ke Bɛ̈nydït. Mabiöör Thɔn Aboi, ke yïn ëlë, yï ca leec ë rin ke Bɛ̈nydït. Cï thiëc ke, pa kic ke kë kɔ̈k, ee tiiŋde ëlë, ë wën ëlë. Dɛ ba leec, abï kuanden yï acï thiëc, pa kic, ca leec ë rin ke Bɛ̈nydït. Ayï kɔc juëc kuc yen, ee nyan thaar Pajiɛl, Ayuɛl, atɛ̈de kakën, ku raan cie jɔ thiaak, acï thiaak Awulian Padiaŋ, Mabiöör Thɔn Aboi. Rin ke Bɛ̈nydït. Ka lɛ̈ɛ̈r en, ee Padɔ̈ɔ̈l, kï kë rɛ̈ɛ̈r en ee Padɔ̈ɔ̈l. Ëbɛ̈n bɛ̈n alë. Cuk leec, Nhialic kenë yïn, aya yɔ̈ɔ̈k ku lɔ ya, ka bï piath tɔŋ wɔɔk. Ke raan ë rou tɔ̈ tënë, Ajɔ Madiŋ Nun, bɛ̈n. Cï Nhialic pïïr. Cï Nhialic pïïr. Wa bun, we cak muɔ̈ɔ̈th, we cak leec rëër wën tënë rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Community, kɔc ruääi kenë wook, we cak muɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic. Maniden, ku jɔ Mabiöör Adin Kai, we cak muɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic. Ɣɛn ë cɔl Ajɔ Madiŋ Nun. Ɣɛn ë man Deŋ Ajak Wudau, an Deŋ Matuŋ Rit. Kë ba kɔn lueel, ee mɔ̈th Kuur Gäräŋ, yen ka ba kɔn gam wek ku ba wɛ̈t ë jɔ mat. Ana mal ë minit kërë wala ka dï luel ca gääu. An ë minit aya ke respect. Bï kɔc gääu luaak ka cï piɛth. Kuur Gäräŋ Deŋ yen aa yïn wɔ riɛi, ku mɛ̈ɛ̈t wɔ yiic wën akɔ̈u thaŋ man. Ku kë cie peen, anɔŋ amar cie peen, amar ë digital, yen acï yen ca dɔm. Ku yen ee paan wënde, acï wënde piööc, ku wënde acï tiiŋde bɛ̈n piööc. Ee paan Kuur Gäräŋ ke tɔ̈u wo thïn. So, Yen ë dït kɔn ben röt miäk guiir, ku jɔ bɛ̈n yök kɔc bɔ̈, ë kë cie pen aka. Acï riɛl yök, ku wok abɔ̈ wën wo juëc, röt thiik ë Padiaŋ ke cal kënë wook, ku wook wën ë man ë Bɛ̈r Kuer abï bɛ lɔ bɛ̈n, ku jiɛɛm wɛ̈tde, wok ke cal wën ë abuna Rebecca Rɔŋdït, cɛ Nhialic pïïr. So, amɔ̈th Kuur Gäräŋ, ee community aye muɔ̈ɔ̈th ëbɛ̈n, ee kanitha aye muɔ̈ɔ̈th, ee raan cï ya graduate ye kööl aye muɔ̈ɔ̈th cï manden, ku ka mat paan wën ee mat Mabiöör Thɔn Abɔ̈i kɔc ruääi kënë yen. Luel wël bäk ke lueel kedhie acak gam, ku athiɛɛi cï bï tɔ kënë week. Ku ɣɛn acï piɔ̈u miɛt arëët ëköölë, na cä mar këdï cä yök paan wëndï, cɛ Nhialic pïïr. Kë bä lueel ke ya jɔ Madiŋ akï. Red carpet acie thiëëth raan däŋ, ee yïn ë këdu thiëëth yïn, ku jɔ këdu kuany yic. Ku na ca red carpet ca winy thok, ke yïn lɔ tiɔ̈k yic. Baai, ee bɛ̈n riääk ë wecin, ku baai ee këpiɛth ŋɔɔŋ wek wɛ̈thiin. Na cäk mat wëër, ku cäk röt piŋ, ke wëër luel, ke mɛ̈ɛ̈r kɔc nïïm cï man cïn wo maan nïïm ëköölë. Ee yadäŋ, kë ye cɔl nhiëër acie dɛ̈t ë cath ke wau, yïn nhiaar, yïn nhiaar acïn ë yen. Ayïn cool ë luɔi, luɔr ë luɔi ee yen ke nhiëër. Ayïn cool ë dɔl, ayïn piɔ̈u miɛt, yen ke raan ë cɔl nhiëër. Däŋ tɔ̈ kë yadäŋ, të lënë pïïr thïn në ye köölë, ke education yen ke key of life, yen ke muktat ë pïïr, yen ke ye cɔl galam. Ayïn kë ba cam aye yök, ku ayïn pial ë guöör yök, ku ka piɛth ye ke tak ayek yök piööc. Ku ayïn këdït yïn cie bɛ tɔ̈u ë muthawara paandu. Yïn mande ŋa cï piɔ̈u miɛt, ku yïn Mabiöör Adït ŋa cï piɔ̈u miɛt arëët yïn. Kɔn cath an, abä ɣet të mei, aŋiɛc ye köölë, aca tim thok. Agut cï manë, kë ye cɔl cöör wek kɔc guɔ can bï raan ë cɔɔl, ee kë thiekic, ku can ba cöör ba gam, ee kë thiekic. Yen aa bï wo të mei. So yïn mande kë bä thɔ̈n yïn akï. Ku bänduɔ̈n ë cäi, wäl ë ye bërmën ë Mabiöör yic, ku bän thiinduɔ̈n, wäl ë bërmën ë Mabiöör yic. Këde rou ka bä thɔ̈n yïn akï, diöör aye lueel ë na tɔ̈ tuny thok ka kuc jam, ayen cï guɔ dɛ käŋ ka kuc jam. Biɛɛr cï man bï rin, cï man ë thiɛɛk yïn yïn bï dɔ ku cï man biɛɛr wëya. Aye löŋ ë kanitha lueel amimilik, biɛɛr wëya, yen ke ka bä lɛ̈k yïn. Këdäŋ ka bä lɛ̈k yïn, dï bɛ jam muthawara diöör. Ka thii lɔ wïl wïl ye diöör ke wau, liɔp roor thïn, ye jam ye raan cï piööc, ye jam ye raan cï paandu cieŋ. Yen ke ka bä lɛ̈k yïn. Can bï ke ɣakuön bï ke miɛt kedhie, jɔkï yen yic Nhialic. Aye löŋ thii paandu, akɔ̈l ë ruɛl wakɔ̈u paandu. Na ye löŋ miäkdu, ke ɣɛɛr ë tɔ̈ paandu, ë tɔ̈ nɔŋ monydu, ë tɔ̈ nɔŋ mïthku. Löŋ ë tik aril ka thuur ë ɣön ë piny. Yen löŋ ë tik paande, mar ë Nhialic cïn mɛn ë nyankäi. Ku kë ka bä lueel, Adin ka jɔ röt an, mum yïn arëët. Kënë, ka jɔ dit kënë man Mabiöör, ku ke nyan paandï. Ŋuɔ̈n piny, Adin abïn Biaar, ku ɛn an, tïŋ Ajaŋ Deŋ Biaar. Ee Biaar Adït, ku Biaar Agäu, ku Biaar Apajɔɔk. Aa wok aa tɔ̈ wën ëtënë. Yïn Mabiöör Adït, yïn cï wo nhom paandun, yïn cï wo Padiaŋ, acï wo wɔɔk nïïm arëët, ku acï wo lɛɛc nïïm arëët, acï këdu, mɛnh ë nyankäi. Ku raan ë cɔl Kuur Gäräŋ, cï carpet acï thiɛth piny, carpet në Padiaŋ. Ayek kuɔ̈r ë red carpet yic, ku lueel cath ke të piɛthë. Ku ka cäk piŋ thok, ka cäk riëëu. Mabiöör nyankäi, yïn ca leec arëët. Na tɔ̈ në Nhialic piɔ̈u, ka ku abï juëc, ku ka bï piath, ku wo bï tɔ̈ thïn, ku wek panɛ̈ɛ̈r. Ku mar wo thïn, na nɔŋ të thiin ye tïŋ ë nɔm, mar wo ke ye tuŋ duɔ̈n yiic. Wek ruɛɛi wedhie, we cak muɔ̈ɔ̈th, we ruɛɛi ke Mabiöör, agut yïn, yïn mony nyankäi. Ku ye mɛnh mal en ye kööl bï yïn cam mathïn. Yïn cï ŋiɛc jam arëët, ku ɛn acï piɔ̈u miɛt. Kɔc kuɔn cï guiir, we cak muɔ̈ɔ̈th, we panɛ̈ɛ̈r Ayuäl. Kuan cä jam, wai wai jɛ cak muɔ̈ɔ̈th. Kɔc kedhie kɔc cï bɛ̈n, we cak muɔ̈ɔ̈th. Yïn yï mit guɔ̈p ëköölë. Cie yï Samuel Gatluak acï kë can kɔn tïŋ thïn. Yen kë ya buk wään ku guur graduate du nɔm ëköölë. So yïn ë mit guɔ̈p kamaan cï bɛ̈n, acak muɔ̈ɔ̈th ku ka cak leec. Kë bän kɔc yïn, yïn ë mɛnhthiin. Baai acï diäk, kuan ë piɛth ca jɔ nhiaar, ba la lɛ̈k wɛ̈thii yïn Mabiöör. Ku luel ka luel ajɔ Madiŋ wek wɛ̈thii. Baai lɔ piööc, baai lɔ education yic. Ana nɛn kë thiin ye gam në mïth ke ye juak nyin, kë thiin abï tik jɔ ya la mat ke kë thiin. Ku bï diäär bï ke piööc. Ago mula go tök ke mit. Ni dɛŋ bathatu, ku camar, ku kasbara. Lɔ le wɛ̈thii wuya. Ku yï wën ë gäi kï kënë, aka ba piŋ ë adäŋ, ku ba la lɛ̈k dup adu. Wek cak muɔ̈ɔ̈th në rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Amin. Thiëëc kën yïn, yïn cuk leec arëët wël piɛthku, yïn ë kë kɔ̈k në ruääi, ku kë ba lueel, ee kë wën plenipotentiary Kur Gɛrɛŋ Deŋ, ë nyindu, ë nyinde yen aa tɔ̈ yïn thïn. So wɛ̈t atɔ̈ tëde, aca tɔ̈ tïŋ, yïn cuk leec, abï tɔ̈ në ya. Wek kɔc kuɔ, raan ba cɔl ëtën, ke cɔɔi cieŋ, ë kë thiëk yic arëët. Wɛlɛn Mabiöör, ya mama Paki, kɔc ke nyuc keek ëtën, raan ë cɔɔi Kuëri Dau. So, and in his absentia, ka bundia, in mac luaŋ dɛ̈ raan thïn, Rebecca Rɔŋ Diŋ atɔ̈. So, ke yen aba cɔɔl, bï bɛ̈n. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Abun cä Samuel Galuak, ku jɔ John Ayuel, ku jɔ Mama Sara, ku jɔ abun cä kedhie, we cä ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic. Kɔc cï guëër kedhie, luɛɛk, we cä ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Acï piɔ̈u miɛt arëët, ke we ye wut Awulian cï guëër, ke we cä ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic. Wut Ayuaar, ku yek wut Röördï, wek kuan Pajiëth, we cä ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic. Wut Padɔ̈ɔ̈l, ku ye wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r, we cä ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic. Ku jɔn aa wok amaan kedhie, cï jɔ bɛ̈n cï ke ruɛi ke guɛ̈ɛ̈r kɔ̈th. We cä ke leec, acän Awulian ë ŋa nɔŋ ë ba lɛ̈k den Mabiöör, ku yen ka tɔ̈ wunden thïn, aman ë ruɛc cï ke nïm tuɔ̈ɔ̈m ke diäk, kek aa kuɛɛn keek, ku Awulian aca maar yic ëbɛ̈n, athiɛɛn Nhialic pïïr. Yen, an, acie Rebeka Rɔŋ ë Diŋ Gäk. Ɣɛn, an, Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku an, Padɔ̈ɔ̈l, ku an, tiŋ Awulian. Anyi thiaak Awulian, Payaath, raan ë cɔl Kuëri Dan Atëm, an, man Biar Kuër. Kë yan ke kueen aya, kek aa ka ke bɛ̈ɛ̈i an ke wën. So, piɛth ba ke kueen. Ku yen ka yan la rɛɛc wën acän ba bɛ̈n nyuc. Të rɔt buur, athiɛɛn Nhialic pïïr. So, ɛn, kë ya cɔ mit piɔ̈u, wek cä piŋ të cïn ɣɛn caan thïn wën. Yen acï lueel acieŋ apiɛth arëët. Ku cieŋ ruääi ku cïn ë cieŋ, ke ka cie ya ruääi. Ku ruääi ku nɔŋ ë cieŋ, ke ke jɔ miɛt arëët. Kënë aya lueel ka mït ɛn piɔ̈u në yeköölë. Na gam ë yen en Mabiöör ë thɔn Abuɔi, ke wo cï cieŋ arëët, ku na luɛɛl ruɛi, ke ka juëc arëët. Ku Mabiöör acï wo cieŋ, acï adin kääc acï dhiëëth, ku ka cï ku jɔ bï bɛ dhiëëth ë cieŋ, athiɛɛn Nhialic pïïr. Acï ku jɔ bï bɛ dhiëëth ë cieŋ. Na ye ruan adit, ka adit ë nyan paandiä, të ye ruan adit, ke Mabiöör aya cɔɔl ëmɛn nyan kääc. Ku wur Gäräŋ ë Deŋ, ë mɛnh wai waidiä, ë mɛnh Akeny Kuɔl. Ku ke ruɛi ke kedhie, aa ruɛi piɛth arëët ënɔŋ ɛn, ku jɔ ruɛi juëc kɔ̈k. Atɔ̈, cï man ë mɛnh thiin kääc tënë, ë wën ë wän määth, ë ruɛn gäkic. Lakin na cäkï jɔ cieŋ wën ë raan, ke ke ruɛi ke ka ye ke wuɔ̈ɔ̈r. Mabiöör ë cï gɛn ë wɔɔk arëët. Na lueel aye Mabiöör nyic adï, ku bï ka ruɛc ka ke Mabiöör, ye Mabiöör ke looi bï ke kueen, ka kueen ku keek. Ku jɔ piɔ̈u bɛ miɛt arëët bï mɛnhdiën Mabiöör, bï jɔ bɛ lööny piny ku le nyan acɔn kaai le thiaak. Acan yen Apakït, ee nyan acɔn kaai, nyan acɔn Mayɛn. Go lɔ ku thiɛɛk, go piɔ̈u miɛt, ku nyuuc ë ya din kaai baai. Ku na jɔ jɔt jɔ bɛ̈i, ke jɔ bɛ̈i acïn tënë paan ë Nakuru, bä ku jɔ nyuc kenë ɣɛn. Gɔl wɛ̈ɛ̈ckï, gokï jɔ piath arëët. Ye ruän acɔn kaai an, cï rɔt jɔ guɔ looi ke ya ye man luɔi röör ke ya ye acɔn, ku luɔi röör ke ya ye man ë Mabiöör man adït, yak man ric. Na yök të man deŋ të cɔn en athïn, ka lueel ë mama, ku alueel ë man en. Athɛɛr Nhialic pïïr. Ruɛ̈ɛ̈i ke ka mit arëët. Ku ja bɛ Mabiöör ja bɛ leec. Can acä Pakït acï jɔt ke kën thukunde ke kën thöl. Go bɛ̈n ku cɔc alɔ thukulic. Mabiöör yïn ca leec Nhialic kenë yïn. Apakït aca bɛ leec. Apakït akï rɔt tääu ka looi ku keek ke wɔ ye diäär. Ka looi ku keek wɔ ye lɔ kɔɔr yï bɛ̈ɛ̈i kɔ̈k piɛth, bɛ̈ɛ̈i kɔ̈k wär wɔ nïm, bï wɔ keek la thïn. Akën Apakït akën looi. Apakït acï thukul acï kuany cök. Ku ka cï rëër paandɛn yen lɛc en thïn, mïn jɔt en thïn, acie rëër thïn, akut man en ka rëër en thïn. Athɛɛr Nhialic pïïr. Kënë ka lɛɛc de Apakït. Na cie luɔi kënë cï looi në yeköölë, ka töny acie yic jɔ juak. Na lɔ ku lɔ̈ŋ, alë ke wɔ bï lɔ̈ŋ, acan bï paandan ë Junub tïŋ, bï nɔŋ ka piɛth yek ayök thïn. An cï piɔ̈u miɛt arëët, ku aya yöök ke miɛt ë piɔ̈nda wodhie, ke wɔ ya Awulian, ku yeku Ayuäär, ku yeku kɔɔr ŋɔ̈ɔ̈r Padɔ̈ɔ̈r, wɔ mit piɔ̈ɔ̈th. Acan yen, na cï ya jɔl ë cï tääu në yeköölë, ka cuk tääu wodhie. Ke wo ye kɔc ke dhiëth keek, ke ka cuk tääu wodhie. Acï Mabiöör acï tääu, ku ka cï ya Pakït acï tääu, acuk tääu në wɔ nïm wädïn kaai në yeköölë. Athɛɛr Nhialic pïïr. Na cuk tääu në wɔ nïm, ke këda ë lɔ̈ŋ, can bï ke gup jɔ piɛth. Ye ŋa bï jɔ na këda? So Nhialic kenë week, we ca ke leec këdï amiɛt ë piɔ̈u, ku miɛt ë piɔ̈u acie bɛ jɔ ɣet ka be kɔ̈k abë ke la dhiëëth, athɛɛr Nhialic pïïr. Kë bä jɔ lɛ̈k wook, ke ye wook wodhie ke wo ye kɔc cï bɛ̈n ëtënë. Anɔŋ të thiin kën yïn cɔɔl, ku nɔŋ kë thiin tɔ̈ në yï cin cï man wën cï Ajɔk ka ye lueel, please ke ye lɔ thukulic. Lɔ në thukulic. Acan bä ya jam ë kë nyic aya, të ca en kën cïn kë lɔ looi. Ke wɔ cï ke bï bɛ ya, wɔ cï ke bï bɛ ya dhom, cän anɔŋ kɔ̈k yen ke wɔ dhom, man ka acie ya yen tëde. Ku na cï ku bɔ̈ tïŋ ë wɔdhie, ke ka lueel ë, ku ka cï ben lueel arëët acan bï moc bï bɛ nyuɔ̈th nyin. Athɛɛr Nhialic pïïr. Abï jɔl aa lueel ke ye kë nyic. So, kë bä jɔ thɔ̈n Apakït, ëmɛn cïn kuɛt, ŋuɔt ke ye rɛ̈ɛ̈r duɔ̈ɔ̈r wään mɛnh nyankäi. Rɛ̈ɛ̈r wo ya, wun deŋ ë ya, acïn kë bɛ waar, bï ŋuɔt ke tɔ̈u ke wun deŋ ë ya. Na we cak lɔ bäk ɣet nyääk PhD, ka ŋoot ke wun deŋ. Kënë yen ke kë bä thaar, ku we ca kek leec Nhialic kenë week. Amen. We ca ke leec, ku thukun aka, agut cï ɣɛn ëmën ëbɛ̈n, an ala ruɛc ruɛc ku ka ŋoot. Ku Nhialic da kenë wɔɔk. Ajɔ Madiŋ ala ruɛc ruɛc ku ka ŋoot. Ku na wek ke ka thii ke ye wun luɔikë. Pan ku juiir agut ku lok ku në thukul yic. Athiɛɛn Nhialic pïïr. So we ca ke leec Nhialic kenë week, am kɔc ëtɛ̈ɛ̈n rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Cuk leec arëët, Nhialic kenë yïn wek dhiël, akë jɔ wɔɔk. Ëmɛn wek kɔc kuɔ, acïn kë mit cï moor, ee raan thiëk arëët. Da cï Nhialic cï amu, abï dhaman cï kën bï aa dëër, ke piath, bï wo piɔ̈ɔ̈th amiɛt, because kek yen wɔɔk aa thiɛɛi. So ke mɛnë, kɔk adït dït aba cɔɔl, wɛ̈t tuŋden bï lueel. Rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Ajik. We cak leec kɔc ëbɛ̈n. Cak leec mïth ë Nhialic. Amiin, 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 amiin. Rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Ajik. We cak leec kɔc ëbɛ̈n. We cak leec wedhie, we cak leec abun. We lɛc ke rin ke Wun. Ee yen mïth Nhialic acïn kë bä lueel, acï lɔ piɔ̈u, acï cuɔ̈i miɛt piɔ̈u, acïn kë bä lueel. Kë bä looi, alɛc Nhialic yen ka bä leec. Alɛc Nhialic cä pakïndï jɔ koor piɔ̈u, abï kɔc ke wär rɛɛc. Abï kɔc ke wär rɛɛc, abï ke kɔn jɔl a tueŋ. Bï thukul ken abï ke thök, ku thukul de yen adï. Kën aya në leec arëët rin ke Wun. Kën aya në leec mïth ke Nhialic, man Deŋ Mabiöör alɛɛc arëët. Man Duëëu, nyan ë Deŋ Agur Yɔm, nyan ë Deŋ Mabiöör Kööl. Ca leec nyan ë Bɛ̈nydït. Yïn lɛc mamadï, man Duëëu. Man thɔɔr rïïr rïïr rïïr. Mïth ke Nhialic ke ya në leec arëët. Ya në leec arëët acie piath ë ye ku. Ee piɔ̈u. Ee piɔ̈u yen. Akuc raan de rin. Akuc kɔc rin. Ye ŋa, ye ŋa akuc. Ee puc raan, mïth Nhialic yen an, ee cï rin. Ku na lɛc amat rin. Mande, mande, de. Nyan Deŋ Mabiöör Kööl, yïn ca leec nyan Bɛ̈nydït. Nyan Pakɔ̈u, yïn ca leec. Acï thök cï nɔc. Adït bä kuat ku woi ye yï köŋ. Wen nɔm, wen nɔm, wen nɔm, malin. Malin, malin ka, malin ka, malin ka. Ye wo cï wäk ë cɔɔl, a wo cï lueth ë guëër yo, ye cï ka lɛɛc, wo cï wäk ë cɔɔl, a wo cï lueth ë guëër yo, ye cï ka lɛɛc. Ye ba ɣɔn cï ku tɔŋ, aca liu wo ye nhiëër acï yai. Ye rɔŋ wä ca ba liu, nhiëër acï yai. Ca wä nyuɔɔth cäŋ de nhiëër acï yai. Ye ma dhɔl ca ba liu, nhiëër acï yai. Ye wä ca wä nyuɔɔth cäŋ de nhiëër acï yai. Aye wä cï wä ke cɔɔt, wä cï lueth ke guëër ye, ye cï ka lɛɛc, wä cï. Ca wën de mär ka nyaai, wä cï lueth, ye cï ka lɛɛc. Ye bam wä cuk tɔŋ, aca ye wä thok nhiëër acï yai. Bam wä cuk tɔŋ, aca ye wä thok nhiëër. Ee, ma dhɔn ca bam liu, nhiëër acï yai. Ye wä ca wä nyuɔɔth cäŋ de nhiëër acï yai. Yen ë yen ë ka wek kɔc kuɔ. Yen ka thiëëc kën. So, ke mɛn, you know, ke cɔl protocol, ë bia tääu tëde. Can kɔc kɔ̈k bï jam ëlë, bï ke bï a jam, ke ŋic kï yom jiɛɛm ke thïn. Yen ke yen piath, raan jɔ̈ɔ̈r nɔm, kɔn a jam tueŋ ë kɔc kɔ̈k. So ke this chance aca yen mama Pakïr bï bɛ̈n, ba lɛcde bï bɛ gam. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Kɔc dït ke Nhialic aca ke leec arëët, wek ca ke loor, cän cak bɛ̈n ëtënë. Welcome to my graduation. Thank you. Nhialic pïïr. Kɔc ke röör diɔ̈ɔ̈c cï bɛ̈n abï ciët bï thar, wo bɛ kɔc bï ke tïŋ yen ŋuadhiëth nyal. Bäkï tïŋ, wo cïn purtha däŋ, abï a purtha de jamde. Kɔc ruääi ë nhial bï kë tïŋ. Yak diäär, yak wac, yak nyïïr bäkï. Shukran. Wek ca ke leec, kɔc cï dhiɛl tääu, ɣɔn la kiir. Wek ca ke leec arëët bɛ̈ndu. Jɔl a yïn uncle. Wek ca ke leec arëët. Lɔ nɔ̈r, lɔ nɔ̈r, acäŋ cäŋ. Thank you. Cän ca rɔt dhiëëth ye këdiën. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ɛn jam arëët, but an cï bï jam arëët, acän thaar acï kuur të nɔŋ ɛn arëët. Ku aya lueel wën, buku gɔl thaa 11 ku jɔku cool ë pol, cän wunda adït arëët, panɛ̈ɛ̈da adït arëët, ku jɔl a paandiɛ̈ adït arëët, ku anɔŋ guɔ̈p pïïr. Ee kënë aŋiɛc ɛn en wën, ku jam mɛ̈thkï cï bɛ̈n, aŋiɛc ke wo bï bɛ̈n ë thaa 11 ku jɔku cool ë pol, ku jɔku jam wodhie dhadu, acän cï raan bï thok waan, ke kën ë thok waan ë këden ë yen cïn bɛ̈n ëtënë. Bä thiɛɛide bï yen ɛn ëbën. But ëmanë, time acï lɔ, acä ŋic mɛn bï kɔc liɛl, të diën ŋiɛc ɛn en thïn. But acïn mïcïla bï lɔ ke bɔ̈. An cï Baba Deŋ aca leec arëët. Thank you so much, my friend. Bɛ̈ny agut manë. Aca ke leec arëët, aca ke leec, Baba Deŋ aca leec arëët. Ee my friend, acän kë yan lueel ke mäthdiä, acie, ee wun mïthkiɛ̈ ku ke mäthdiä acän yen, të cuku tëëk amec arëët, ku të buku tëëk yen ajɔ dït arëët. So, yen ka lɛc ɛn. Yen ka lɛc ɛn ɛn arëët, kë cï luɔi ɛn në ye köölë. Ajɔn, acie ajɔnde, ajɔnde. Ajɔnde. Thank you so much. Kɔc ba kek leec arëët, mama den dït acï ɛn kony arëët ye kueer yic ëbën. Athiɛɛidu mama. Athiɛɛi cä luɔi ɛn. Nhialic abï tɔ̈ kenë yïn. Ku bï yök abuk wëi cän ba galam yen ba cam yïn. Alec kɔc juëc arëët, agut ya Jaŋ Manyaŋ, Jaŋ Manyaŋ abit. Acï cath kenë ɛn, agut abin kuir. Ku jɔl a wäl ɛn Deŋ Bek, ake ɛn cä ja wɔ arëët. Lueel ë kueer, abuk tëëk ëtök, especially Baba Deŋ, aye lueel ë yen, bï lïn tɔ̈ thukul yic acï thöŋ këde bï lïn tɔ̈ baai. Aye ɛn encourage arëët yic acän ɛn piɔ̈u guɔ dhar luɛl, yöŋ man meth adhiau dhadu ku wɛn ë class. Ka lueel yïn bï lïn tɔ̈ thukul yic. So, tɛ̈dë ŋic kë ba bɛ̈n bei thukul yic. Thank you, Baba Deŋ. Ye wën ke encouragement. Anhiar keek arëët yic. Acän aya keek taar. Ku jɔl a dääu arëët yen ë kul adïndït, cï ɛn kony arëët. Aye wo rur, na lëkë be meth adɔm, ku bɛ assignment bɛ looi yen. So dääu aca leec tëden tɔ̈ en thïn. In fact, ë dït raan ëbën cï bɛ̈n ye graduation yen yic. But käke Junub acï kɔc tɛɛm wei. Mama diäk tɔ̈ mäth wek arëët yic, Acol Mayen Mayau, mäth wek arëët, rin ke wun ku wun jɔl ni adï. Kɔc diäk, Arɔŋ Deŋ Madöl, ë nyan Anyiɛɛŋ, Kɔŋɔ̈ɔ̈r, mäth wek arëët, atɔ̈u baai paan ë Jiëëŋ. Kɔc kɔ̈k amäth wek arëët cï man wälën Bul. Bul Mabiöör yen wälën diäk, amäth wek atɔ̈ guɔl yäär. Ë suppose bï bɛ̈n, but piny acï kɔc miɛn arëët. Kɔc kë aa ke cï muɔ̈th de lueel, ku man Arɔŋ Mabiöör, acï lueel ë dït cä rɔt dhil, but acïn raan tɔ̈ maktab yic. Akɔɔr bï bɛ̈n witness ëyadɛ̈. So, kɔc kë aa ke cï ɛn lɛ̈k muɔ̈th dhil, ku jɔl aa kɔc cï ɛn lɛ̈k malec, man Acol dï wä cï lueel dït cä rɔt dhil, cän an, mit piɔ̈u kë cä looi Nakuru. Yïn cï leny cï kë cïn kë looi, ku ka ca jɔ dhil bei ye köölë. So, amäth wek arëët, ku atɔ̈ Nairobi acï guɔ̈p në malaria, otherwise cï dït cï bɛ̈n. So kɔc kë, aca kek leec, ku aca ke recognize ëyadɛ̈, ë tän tɔ̈ keek. Kɔc ke panɛɛda, kɔc ke piɛ̈nda aca ke leec arëët, cän cak röt dhiël. I'm proud of you. Cän cak röt dhiël. Wek cï ɛn dït ke apiɛth alë, kuan piɛth piɔ̈u ayadɛ̈. Alɛɛc arëët të nɔŋ kɔc ke kuanda cï röt dhiël ë kööl ye këdiën yic. So especially uncle, thank you. Ca leec arëët cän cä rɔt dhiël. Kɔc ke panɛɛda, ayadɛ̈ pa wïïr. Panɛ̈den baba diɛ̈ ku ka cieŋ ɛn arëët. Uncle Deng, thank you. Yïn ca kun ëtënë, yïn is a go back of idea. Yeah, so thank you so much, cän ca rɔt dhiël. Ku ja kɔc ke pa wïïr kedhie cï bɛ̈n, ye këdiën yic aca kek leec arëët. Ja mɛ̈thkë, cak röt dhiël. I really appreciate. Wek ca kek leec arëët. Aca lëu në luɛɛl, lakin Nhialic yen abï we cuɔ̈ɔ̈t. Kɔkɔk. Ɛn an cïn arëët wën ë paan Awic, cän paan Awic aya yök cï yen paan yen. Kuër ë Dau, yen a tïŋ cï mony diɛ̈ ɣɔn yen kïny yen ɛn. So, kɔkɔk arɔk, thank you so much. Yïn cï ɛn bɛ̈n cieŋ ayadɛ̈, piɔ̈ndu ëbën. Ɣɔn yen bɛ̈n Nakuru acïn raan ŋiɛc, but yïn cï bɔ̈ ku nyuɔ̈ɔ̈c ɛn, ku cieŋ ɛn piɔ̈ndu ëbën, thank you. Acïn kë bä cuɔl yïn, lakin mïthku aa ŋiɛc cil. Mïthku aa ŋiɛc cil, aa tääu ɛn ke thïn ayadɛ̈. So yïn is proud to work. Ya jɔt kë, aa ka ke Kuër ë Dau. Kuër ë Dau ë raan piɛth piɔ̈u wek kɔckuɔ, ku acie raan ë piɔ̈u tiɛɛl. Alë bï raan ëbën adï cieŋ ëtënë, luaak ëtënë, ë Kuër ë Dau ë raan piɛth arëët yic. Kɔc ke panɛ̈diɛ̈, paan abï na yuäl ëbën aca mɔ̈ɔ̈th ku aca leec. Cieŋ ke ɛn, yï kɔkɔk rɔt bï ka yɔ̈ŋ, Nhialic kenë week. Kɔkɔk, ca rɔt yï ye këdiën yic, thank you. Kɔkɔk ajök aa lɔ ɣɔn jur Mabiöör nɔm. Wek kɔc kuan cï thukul dɔc gɔl, but ke kën ɛn cɔk thök, aka, aya lueel yen, galam ya bï kuur, ë këdu yen abï cam yï baba Deŋ arëët, yen abï raan ëbën kueen. So cɔk be bɛ tɔ̈, bɛ jam Manyaŋ bɛ lɔ thukul yic, ajɔt ke atɔ̈ baai ke dhïc ku ë ɛn. Ɛn Apakin Deŋ Mabiöör. Ɛn nyan Mathɔn, yen ka cïn kɔc kuën ke dhïc baai. Acï Nhialic jɔ looi ye köölë. Acï Nhialic jɔ looi ye köölë. Acän buku bï jɔ maŋ ë këdië. Alɛc ɛn Nhialic arëët. Kë yan ë lueel ɛn nyan Mathɔn, yen acï kɔc ë thukul ëtënë. Arëët ë jamaat. Cak a rëër, na lɔ paandiɛ̈ cï smart arëët, lakin a tïŋ nhial ke smart arëët. Sura gɛ̈ɛ̈r tɔ̈ nhial, aye yï tuɔ̈m ya. Ee sura cïn kɔc jɔt nïm cït kënë. Ba ya cït piɛth, lakin ajɔt apiɛth. Cï bɛ̈n lɛc ɛn Nhialic arëët, ku lɛc ɛn Apakin Deŋ Mabiöör, cï piɔ̈u kuur arëët. So, kënë alɛc ɛn, kɔc cï rëër kenë ɛn, gäi duɔ̈m, thank you so much. Cän ca rɔt dhiëëth, Uncle Deŋ Abuɔ̈i, thank you. Ku jɔl aa kɔc dïït kuɔɔk Awulian, man Uncle, thank you, cän cak röt dhiëël, Uncle Maluɛth Kɔ, aca leec ayadäŋ, thank you, cän ca bï rɔt dhiëël ëtënë. Wek cak ke bï cɔɔl ëtök tök, lakin piɔ̈ndiɛ̈ cï miɛt arëët ënɔŋ week, wedhie, bï Deŋ Acuɔth, thank you so much. Ku jɔl a my brother, Majök, we cï ɛn kony arëët, we cï ɛn ciëŋ. Ë nyin ë suppose cän bï ya kɔc mäth kënë ɛn yen ba yiɛ̈n keek, but an cï bɛ̈n jam arëët. Wai wai cï cïn pursa ba yök ëlë, ë suppose ba microphone ba kɔc bɛ̈n leec. Cän a piny acï cuɔl arëët. Ka wai wac aya kɔɔr acän bï wɛ̈t alɛɛc bɛ̈n lueel, të nɔŋ paandiɛ̈, ku të ë monydiɛ̈, acän cï monydiɛ̈ cï ɛn kueen agut tënë. So, ë kaar acän bï wai wac bï bɛ̈n lueel, ke ye raan paanda. So, kënë yen ke kaar ba lim ënɔŋ week, malec acän ca looi ya, cän kɔc ke paanda abï jam, ku yï mama diɛ̈ abï jam, yï mama la kiir, nyin acï bï bɛ tɔ̈ nɔŋ keek. So, kënë yen ke kaar cän ba ke wai wac nɔm. Ee, yïn Nhialic ke nyan thɔn raan, raan ke jɔŋ ku jɔŋ, yïn nyan thɔn raan. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Akoor röt arëët akuc, ade raan bï jɔ piŋ, abï piŋ ŋuan. Ɛn wek cä ke lɛc arëët, an cï piɔ̈u yum arëët, aman akuën an, jam bɛ jam. Aya tïŋ ke cïn jam. Kun yɔn mama jɔ cïn jam. Kun ke kaar bɛ ya. Ku ye ka nanya de lo, ku wo jël Nairobi tök. So an cï piɔ̈u yum arëët, an cï piɔ̈u miɛt arëët. Kë dië bɛ̈n ɛn, ëmën ë ba dhiau, ku alɔ cak mama ca bɔ̈. Bï dït de wun, ku bï ket mɛn. Acï wun acï leec, bï ŋa yen ke lɛ̈k nyan Mathɔn. Na cie nyan Mathɔn ke dï kën kɛt kɔc kɔ̈k. Acän yïn de ruɔ̈n acakë tïŋ. Kë tɔ̈u ë nɔm ë dääp, kë tɔ̈u ë nɔm ë ɣöt, kë tɔ̈u ë nɔm ë alaam, kë tɔ̈u ë nɔm ë tai. Ku acï mɛnh adeŋ kääc cï gɔ̈ɔ̈r piny. Cï mɛnh adeŋ kääc cï gɔ̈ɔ̈r piny, wek cak alɛɛc nyïthii. Acï gɔ̈ɔ̈r piny, mony de piööc, acï jɔl nɔm rot ë mɔc jɔt. Paanden ka wën cï kueen, wɛ̈t bɛ̈ɛ̈i ke la tɔ̈ aa piööc. Paan thɔn abɔ̈ wën acïn ajɔt. Ka jɔ bɔ̈ kïn deŋ kääc dhiɛl, ke deŋ ajɔt ëmën. Ajɔt nɔm acï kë cï piŋ awäkï. Ku kɔc tɔ̈ baai five, ku yen de tën. Cam piɔ̈u yï märë. Na cï akën piööc wään akën jɔt nɔm. Ku cï kë kɔc ke paande, ku cï kë piööc. Ke kɔc aa ye tɔ bï piööc kɔc cï mɛnh dhiëëth. Acän sometime kɔc dït acie bɛ rëër bɛ̈i yiic. Na jɔ wɛ̈t bɛ̈i ku dhiëëth ke juëc, ke paandït duëër ka dilic. Yök ke ke juëc, ku cök ke jɔ piööc ke rɛ̈ɛ̈r thïn, ke ke thiek ke jɔ rëër nɔm wɔɔk, ku kɔc cï mɛnh dhiëëth. Paan ë thɔn abɔ̈, wek cak leec arëët. An cï piɔ̈u yum arëët. Nyan ka tëër, acï paan ë thɔn abɔ̈ jɔ rɔt kɔ̈u. Atëër, ku yïn keek, wun cɔl rɔt diɔ̈k. Ku cï ke bɛ̈i cï, acïn kë cï raan cï döŋ paan thɔn abɔ̈. Kë cï waan abɔ̈ aliu, lueel ake riääk yic, ŋa thiëëk mɛn cï rɔt kï, acïn kë daan cï döŋ. Ku ka cï ke jɔ kuur cuk man aka cï wɔ bɛ thiëëk piɔ̈u. Piɔ̈u acï kë yïn wook bïn. Raan ëbï raan bä diam, aye luel awai waai. Yï rin cä ya la kuc keek aɣɛɛr, ke cï luel ake wai abä kï, ke wai waai, ke wai waai, raan bï nɛ cɔl ya wai waai. An, ke lɛɛr jol la dhäth. So Nhialic aca leec ye köök, cä bä kïc wän määth cï kɔc mään nïm. Wedhie wa wut Awulian, ku wa yuäär, ku röt diɔ̈ɔ̈k, ku ruɛ̈i ke kedhie. Yen acï ruɛ̈i ke acï ke kueen, ku abä ke nyɔk kuɛ̈n. Ku awïï, en kï tɔ̈ aŋkɔde, ku aŋkɔde abï. Yen ke bä rɛ̈ɛ̈r ë mɛnh cɔl Deŋ Diɔm. Akɔɔr bï aŋol amuk. Go jɔ jäl wun kadï, jɔl akɔm wundït. En ka cï jɔ bɛ̈n athiëk nyan akɔm, ku pa lɛ̈k en ëbën, kï jal atïŋ ke pa wïïr. Ee kɔc kɔ̈k rëëc ëtök, pa lɛ̈k en Deŋ ku Diɔm, ku pa lɛ̈k en abä kï cï kueen ë pa dɔ̈ɔ̈r. Ai tök, ai kɔc tök kedhie, ke wo ka bï cäk piny ŋot ke pïïr. Kɔc kɔ̈k ke pïïr, Aramuk. So, ale wo bï ke yup ye kööl. Mama la piny ka na jak tïŋ ai rɔt dhïïr ye kööl. Kërë mɛn jɔ ba pïïr. Acän acï yic piɔl. Acï yic piɔl. Wën bɛ̈ɛ̈i an, akuany aba bɛ̈n. Cän tïŋ wën paan diäär tuaar. Ee kë ye jɔ cool kɔc rɛ̈ɛ̈r mustashfa bï jɔ tiit bɛ̈n, ku acie raan ŋic këde. Lakin acä bɛ̈n thiëëc wën aya kë wën paan këde aya ke cie alɛt. Cän ba tïŋ, aa cak cï jam, ku cï kuan abɛ̈n cï man cï en bɛ̈n, ata ba kï guëër, cï ba lɛ̈ɛ̈r de kääc bɛ̈n, ku cï ba lɛ̈ɛ̈r akɔm ŋöör bɛ̈n cï bɛ̈n, ku Awulian akï cï bɛ̈n, kɔc cï bɛ̈n aa kɔc cï lääu, ku acie de kë man kë, nɔŋ aba kï. Raan ba jɔ lec arëët kɔc kuɔ, ee maar adït. Maar adït ade nyan thiin cï den tiaau wään. Ku lueel bɛ cin jɔ ya maŋ ke man monyde, jɔ ya këc. Ku akëc den tɔ̈ yak këc guɔ maar adït. Ke kë den a këc guɔ maar adït. Acän meth aye waan ke këthiin, ku mɛnh thiin, ku ye dac cï piɔ̈u piɛth, ka bɔ̈ gɔ̈ɔ̈r thëër röt dak röt. Ke mïthkɛn ke kedhie, acï ke muk ke ka cä ke dɔ̈ŋ dɔ̈ŋ nïïm ke cï a jɔt. Ku ye ke ke muk. Bï cä ka gïï gätë ye tiŋ rac, en maar adït. Nhialic duk yïn mama. Nhialic duk yïn. Mabiöör thɔ̈ɔ̈r abä. Wunde. Acie ca kuɛth wëu. Yen ë kuël mɛn cä bä kuc. Ë piɔ̈ndu. Cä rɔt dek ŋic cïn cï miɔ̈c thïn. Ku na ŋic cïn miɔ̈c thïn, ke këde ye kuany cïn määth. Yen ka cïn mɛn jɔl wa kït agär. Acie juëc wëu. Agut cï kɔc kɔ̈k juëc wëu, ke man jiɛɛm wɔ thok acï diäk agär. Ku kë ca looi ye köölë, ke kë thiek arëët na wɔɔk. Wɔ cï ya proud, wɔ kɔc cï mɛn dhiëëth. Wɔ proud, wɔ röt diäk, wut ayuɛ̈r. Acän bɛ mɛn jɔ kuc. Cï juëc acï be kuc. Lakin aca jɔ kuc cï bän, an cï piɔ̈u yïm arëët. Ɛn an cï bï jam arëët, cän an cï piɔ̈u miɛt arëët. Ke cï rɛ̈ɛ̈r. An cï bï jam arëët, cän an cï. Ade ca ket wun acän ba diɛɛr ke baba ket. Ku kɛɛr diɛɛr ke baba de. Cän bï Awulian ke piny. Ke thaa ɣɔn Awulian aye tëër ŋa tɔ̈ ënɔm ke kuc paan cï dït ë paan dɛ̈t cï dït. So we cuk ke lɛc rin ke wun ku wä ku jɔŋ dït la jiëc. An cï lɛc jɔl malec, can ca thaak jɔl. We ca kek leec kedhie. Thank you so much. This chance, ë Deŋ Aboi. Thiëëc Nhialic pïïr. We cak muɔ̈ɔ̈th thöny de kɔc dït. We cak muɔ̈ɔ̈th rin ke wun ku wä ku jɔŋ dït ajïth. Yïn cak muɔ̈ɔ̈th yïn wut Ayual. Yïn wut Ayual, yïn cak muɔ̈ɔ̈th ku yïn kɔ̈k ɣɔ̈k. Akë gör yen ë lok yen, yen cï jɔm bɛ̈n tënë akuc të bï yen thïn. Acän lɛl acɔl kuɔɔt ɣɔn. Aye kɔɔr, ade kon piɛth päl arëët. Awek wek ë kuɛth, tɔ̈ wën tënë, go ya wut Ayual ë yï rɛu. De Pawïïr, ku jël a röör diɔ̈ɔ̈r, ku jël a Padɔ̈ɔ̈r, ku jël a paan abï da Ayual. Ke ya we cɔɔl wedhie të bï ya kë gör piɛth thïn, acïn raan ŋic yen ë wok ë kuɛɛtkë. We cak muɔ̈th. Mabiöör Thɔn, yïn ca leec arëët. Ye mɛnh ë nyankäi ku ye mɛnh ë wänmääth. Yïn ca leec. Raan cɔl Kuir ë däŋ thii, aca leec arëët. Ë wën aa ŋiɛc luɛɛl Akuir abï piny bɛ̈n. Can wɔ thiɛɛk abakï. Kɔc juëc aake tɔ̈ rökï. Athiëŋ de Mabiöör Thɔn apiŋ ku wo tɔ̈ paan jɔk Kakuma. Agut cï Thɔn la bɔ̈ ya tɔ̈ wo lɔ bon. Ku ka cï ke bɛ̈n thiaak ke tëëkë, aye ka ke rɛ̈ɛ̈r tënë. Galam dɛn ke ke piɛth aye kun ke wo wut Awulian. Ke ke dak wo wut Awulian. De ke ye cɔl Akara, atɔ̈ wäär akuc kɔc ke run. Ke cɔl akara, ke raan cï këpiɛth looi, ke ka jɔl looi akara. Aman ë tiŋ ë Mabiöör, ë thɔn Aguɔ̈i. Ku ye Mabiöör adït, acï këpiɛth looi Awulian. Ke tiŋ Awulian, aca lueel akara, kara tiŋ Awulian. Aca bɛ lueel akara, tiŋ de Waguli. Ye ke ya këpiɛth kënë. Ye ke ya këpiɛth kënë. Kë cï Garaŋ Mabiöör thɔ̈n kɔc ë galam. Ye ŋa ye mïth jɔ juaar ɣɔn? Aye mïth jɔ juaar ɣɔn baai, ku leer kek abäny. Aye lueel ke kɔc thär baai, ka cie ke bï baai cam. Galam ë ka cï Garaŋ Mabiöör thɔ̈n kɔc. Acie lɔ̈ɔ̈r. Akën wo thɔ̈n lɔ̈ɔ̈r. Manë wëu wään ke gät en ke galamdɛn, ku ye tiŋde wään aba kïc ka lueel ka bä, ya bï la diël. Cän bä miëmdï ɣɔɔc, ku ya bï uniform ɣɔɔc, bäk ke la diël. Ke kënë la diël ke tɔ̈u tënë. Cïn kë bï diëëk puɔ̈ny wook. Yïn la jɔl, de wɛ̈ɛ̈r jɔl wek, wek yak käŋ ŋuak yiic. Ee kë ye la diëër yen abï käŋ wïc pɛ̈c. Cä la, ayiën ë tik këdäŋ ka lɔ ku ɣɔɔc ë yïn kë tɔ̈c ku le. Manë ku cäk galam jɔ gam wedhie acie man, ke käŋ abï ke juak yiic. Wäl ee pur baai. Acie moc yen pur ëtök, ade pur ë tik, ku pur ë moc, ke ka ya dom. Amiäk ënë ke moc abï guɔ jäl ade wëndɛn ë guëër, ku dɔ̈k pur ë tik, pur ë tik ë ŋa rin ëtök. Man ke ye cɔk galam ë tik, arin ëtök. Arin ëtök. Bɛ ke ye diöör piny, bɛ ke piëëc. Aye diëër kɔ̈k tɔ̈u röör kek Amerika, ma ye yök ke tït ë thukul. Ku thukul ayök ke gät bï raan tït. Ye kï kënë apa kïc man, wek kɔc wën ke ruɔi. Ye ke wo tɔ̈u man de miëth Awil ye looi. Ade miëth Awil ye looi man de ke të tɔ̈u në röör dït Awil ye ke wo miɔɔc. Acie la të tɔ̈u ric në monyde, aye gɔl ë wook. Cä ma wun cä wä adï la bï dhuöny. Cä wä ye piŋ. Adï la bï dhuöny acï bɛ̈n acuɔl wei ɣɔn ë yom tök. Ke de raan cï loor. Abï jɛ lueel, lueel ma cä ruu wei, alueel tiŋ de wëndiɛ̈ abï guɛ̈ɛ̈r abï ke dɔ̈ɔ̈m ɛn. Abï guɛ̈ɛ̈r abï ke dɔ̈ɔ̈m. Go yɔm de Garaŋ lɔ ku lueel, de guɛ̈ɛ̈r ke dɔ̈ɔ̈m ë thok kën thiöök. Alueel thok abï jɔ kɔŋ thiöök ku bï guɛ̈ɛ̈r jɔ dɔ̈ɔ̈m. Acïn cït kënë ye ke yak piɛth. Aman yïn man wän ma, cän ma bï röt thɔn, ë man Awulian. Alë ba cɔl aman wän ma, ku alë ba cɔl aman nyan kai. Ku ya lë raan dɛ̈t ë paan aya. An raan dït Awulian. Raan ya jam ku ya raan dït Awulian, an cï bɛ lɔ ruai. Raan wën ye gɔl wɛ̈ɛ̈r tënë ka cuɔt abɔ̈ ë kï kën. Dɛ̈u de yen wälë, wën de kï kën ë jɔl rɔt bɛ̈n. Kënë ka wën de duɔ̈ɔ̈m de abɔ̈. Amin. Duɔ̈ɔ̈m de abɔ̈ ë ka thiëëc wälë. Ku jɔ Mabiöör, ku jɔ thɔn de abɔ̈ jël agut tör ka cï ɣɔ̈k yïn kek abï dhuöny. Ke kï kakë. Aya lë raan dɛ̈ bï ya man aba kïc, aya cɔl ë kööl tɛ̈ ku luɛɛl abï kɔ̈k. Cä raan ë wën ë duɔ̈ɔ̈m. Ee kë piɛth arëët, ye ke kë piɛth kënë ye kööl. Yen wën ruɛc wedhie, we cakë muɔ̈ɔ̈th. Aake gör piɛth tɔŋ paan Mabiöör thɔn, apuc tën bï en thïn. Ë bɔ̈ piɔ̈u paan Dabit, ku abɔ̈ piɔ̈u paan wïïr, ku abɔ̈ Padɔ̈ɔ̈r, ku abɔ̈ röt yɔ̈ɔ̈k. Man ë röör diɔ̈ɔ̈r yïn ba leec rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Kënë ke galamda, ke galamda tök ë mɛnh ë Wä Wulei. Ake galamda tök, wo bï löŋ, wo bï löŋ ago dɛ̈k piɛth yök. Go dɛ̈k piɛth yök. Acie cïn raan thiaak ënë, yen cï raan ë gät. Mïth ke man tɛ̈dɛ̈ yek dhïc. Na wën cï man ë monyde, ka cie mɔm ë jiääk, ëmɛn mïth dhiau, ke kï cïn ke piɛth yök. Yen adï në wël yen yï bï lɔ̈ŋ apiɛth, acï lueel wën ku lueel apiɛth ku galam bï jɔ cam. Abï galam duɔ̈ɔ̈r bï jɔ cam kï nin piɔ̈u cie man. Ku yï Mabiöör thɔn. Ë la cï thɔn ku cï rɔt jɔ dhiëëth ke kɔc luööi. Man kɔc cakë luööi. Go ya wɛ̈t ke wai. Acï bɛ̈n, acï wɛ̈t ke kuet abï dhuöny, ke lɛɛr, acï ke kuɛ̈ɛ̈r. Acï wɛ̈t ke mat, acï ke kuɛ̈ɛ̈r. Akuɔi wɛ̈t ke dhuɔ̈m, cï lɔ, cï bɛ̈n cï luɔi aya. Aman ke raan piɛthda. Ë raan piɛthda, ku yïn ë rɔt man ë biaar. Ke piɛth ku kuc ke jɔt lueel ë yeköölë. Cieŋ cä we cieŋ, we Mabiöör, ë kol, ke dɔm, ë kol ɣɔn cäk cop ë kï ke jɔ luɔ̈ɔ̈r. Acï kɔc yï tënë rin ku Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. An ë cɔc Deŋ Abɔ̈ Deŋ, an ë raan dït Awulian. An ë raan dït Awulian. Ke kë jam an thïn aa kɔc tënë rin ku Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Aywa. Aywa, acuk ke leec, ku kë bï jɔ tɔ̈, ë ke cɔl riëëu yen, buk jɔ tɔ̈ today. Ca lueel ku lueel yan, yan ke MC tën. So, ku acï piɛth, ba raan dït ba gɔny kɔ̈u. Ku da ŋiɛc kë ya, ku bï dhaman buk riëëu. Ya yök kënë, bï rɔt piŋ ya. Ku bï ŋic lɔ tueŋ. Mani raan bï bɛ̈n, ë paanden, mama Rodio, raan cï yen nyin ëtën, Mabiöör Adɛɛr Pajɔk. So, ee yen abï bɛ̈n, wɛ̈t de pïïr wɛ̈t. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Anyuuth Awulian de ca muɔ̈th, jɔl a ruɛ̈i ke kedhie, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Kɔc dït ke gäk Nhialic, we cak muɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. An cï bï jam, an wën ë nɔm akï. Lakin kuɛɛr acï bɛ̈n, Gäräŋ Gäŋ Ayuc, ke raan de Apakiir yen athiɛɛi, Deŋ Mabiöör, ee wën ë wän mäth, Gäräŋ, ke kuɛɛr Apakiir. Man cän bä luɔi yen, acan lëu bä jam, yen ka lëu bä bɛ̈n, acan wɛ̈t alɛɛc bɛ lueel, ku miɔc athiɛɛi, në nɛ̈ŋ thiin ɛn yök. Rinkï, ajɔ Mabiöör Adɛɛr Pajɔk, në wën ë Apakiir. Uncle Gäräŋdït, welcome. Okay. Tɔ. Okay. Yïn tɔ̈ savage de. Aba tɔ̈ wei. Tɔ ke yïn. Rin ke Bɛ̈nydït. An raan cɔl Gäräŋ Gäŋ Ayuc. James Gäräŋ. Rin ke Baptist, James Gäräŋ Gäk Ayïk, an mɔny röt diɔ̈ɔ̈r. Rin ke Bɛ̈nydït. Ke biäk an wën de nyan Awulian. Yɔŋ de duɔ̈t ë yak pa yiic. Apakiir. Mabruk. Galama, yïn raan fraud. Yï fraud. Galam, ee jur ayek cɔl mustakbal. Ka ye English. Galam, ku ye raan de galam, ke yïn ke fraud. Ŋic galam ke yïn ka ŋic ke cɔl future. Rin ke Bɛ̈nydït. Deŋ Apuɔ̈c, yïn ca mɛc, yïn ca dhuɔ̈k alɛɛc. Jam yïn jam apiɛth ke wunduɔ̈n nɔm. Rin ke Bɛ̈nydït. Wo ye yam ë käŋ, ka cie yam ayeku looi, ku bï wo kɔ̈ɔ̈c thïn. Wëndï ka ca cɔk kɛ̈ny wään, rin ke Bɛ̈nydït. Ayï ke Gäräŋ. Piny acï cieŋ cuëër, ka cï wo riɔ̈ɔ̈k rin. Wo kɔc wään thäär, de raan ë ca na. An, wään thun wään ke ŋɔ̈ɔ̈r. Rɔ̈kï, wo ke wo nïm tuɔɔm wo Gäräŋ Mabiöör. Because ade kë cï jur nyuɔ̈th wo, ë cɔl jiëc, rin ke Bɛ̈nydït. Diɔ̈ɔ̈r, mabruk. An ke raan looi recommendation 25%. Acï Gäräŋ tak ëtök, am de jɔkë wën acï raan cɔl lueel yïn alɛ yïn tɔŋ. Rin ke Bɛ̈nydït. Aba jat. Ku lueel ala wekë. Arun wën acï nyïïn thɔɔr, ku jɔ këdäŋ bɛ̈n ke lɔ ke jɔ ŋic raan ëbɛ̈n, na harka acï riɛl. Ba cam bɛ̈n jam bɛ̈ny. Nɔm bï luöny nyïïn, go bɛ dhuak lueel, ku ye ŋö ye lueel? Go lueel, ake recommendation ka thaar ba looi, ka bï rɔt piŋ, go lueel, adöŋ. Rin ke Bɛ̈nydït. Ee kë cie kënë, an, galam acï ŋic. Galam acï wun. Ee raan cie kuany cök, ba we diäär. An, de të thiin tɔ̈ wën, raan cɔl Pakol Cök. Yakë mïth yöŋ, ya we mïth puɔ̈th. Ma ye man cï thaŋ, ca lɔ Junub Thudan. Ke ke ye thɔn yuɔɔth ke raan thɔn. Ba ya riir ku nɔm, ariir ku nɔm. Ayï Kiir yeku bɛ gɔ̈k. Kiir ma cï kɔc röt yök, adɛ̈m kɔc ka luɔ̈k, lueel ka yïn, ka yïn. An tɔ̈u ke ya rɔt, an rɔt paan nɔm, an rɔt paan. Ke lueel adɛ̈m cï looi, ka lëu ba lɔ, ka lɔ mɛɛc. Alë ba lɔ mɛɛc, kën amɛɛc ke thok nyin wël Kiir. Ku rin ke Bɛ̈nydït. So cï wo nïm kuɔ̈ɔ̈c, adɛ̈m kë piɛth, cän abï nyïïr wɛɛr. An, nhiaar ke cɔl minute, bï kɔc jam. Ba man wën cï ka kɔc ëtɛ̈n, we cakë muɔ̈ɔ̈th wedhie, cïn kë ke thiëër rin ke Bɛ̈nydït. Lec arëët, Nhialic kënë wël piɛth cakë lɛ̈k wɔ. Ka nɔŋ kë cɔl agenda parit. Tɔŋ wɔ, wo cɔl, wo jur cɔl Awulian. Wo ye mum arëët, kɔc ke cɔl diäär. Kek aa ya bäny tɔŋ wok. Ke tënë, ke diäär abï ke luɔi representative, ku acie diäär ka Awulian, Awulian ëbɛ̈n, ee point ŋa ka ba tääu across. So, la Kiir Gäräŋ, gut piny, bï bɛ̈n. Okay. Okay. Arin ke Wun, Wä ku Jɔŋdït Lajik. An, Nhialic aca leec, ku kɔc cï guiir, Nhialic ke week. Acï thöny na bun, wek ca muɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Ke ya bï lɔ kë cɔl ya ku kë bï an, ke an cï piɔ̈u la yum bï din wën, ë ke din dït. Ke din dït wën an cï piɔ̈u la yum në rin ke Bɛ̈ny. Ke wek wunda kë cɔl Awulian, ke an bï rin dït ka bak lueel. An cɔl Alakiir Gäräŋ Deŋ na yɛɛc. An cɔl Abor Alakiir Gäräŋ, rin kiɛ̈r ke Kërthiano. Yan ke man Abakic Deŋ Abiɔ̈r. Yan ke mama Deŋ. Abakic de wän man Nhialic ke yï. Ku yï Mabiöör adït malën Nhialic ke yï, adït malën ku, adït malën ku ka dït wac. Ya na nɔŋ wëi wëi ke dhiäk ke we ya Awulian, ku ya ka yuɔ̈ɔ̈r. Abï wëi ke diäk abac abak lueel ku päl ke yak ya wände. Mabiöör adït, ee Deŋ Yoro ku Guɔ̈r Yoro. Guɔ̈r Yoro ë ŋa, ku Deŋ Yoro ë ŋa adït. Ë ŋa tääu dak. Abakic, woi paan ë tik ë cɔl Agäu. Abakic, ya ŋe man. Tik ë cɔl Agäu ë bur abï ayuk kuadɛ piny. Ë ŋa tääu dak. Wo Abakic. Acol ë bä reny de kuany, ku riɛm ë bä reny de kuany. Ee kë mïth ke tik ë cɔl Anyiin. Acol ë bä reny de kuany ë ŋe man Deŋ Akuriɔ̈u. Ku riɛm ë bä reny de kuany ë ŋe man Deŋ ë däm awïc bï yen ŋuny. Kë wën an, din awïc ke, ë ke din, Alakiir Gäräŋ kaamda, wo paan adït, ku ye paan Abakic de Deŋ Akuriɔ̈u. Shukran Abakic, yïn ca leec. Yï Mabiöör thɔn. Apiɛth bï raan kë cï mar bï looi. Ke wek kuan ë cɔl Awulian an, ya proud wek. Ku cïn wek rin cï riäi, wek cie rin cï riäi, wek cie päl cä rin, rin ke Bɛ̈nydït. Kë cakë tak acie päl cä rin. Ë nyan, wɔ thiɛɛk ye, atïŋ ke kɔc ke diäk Mabiöör thɔn abɔ̈. Na ɣɔn ke mɛnh de piɔ̈u në ka cï ɣɔn, ye cɔl Deŋ, Deŋ në Manyaŋ de piɔ̈u, bï yiëk ë bɛ̈n. Ku wok Mabiöör aake taji, ku wok paan piɔ̈u në ka cï ɣɔn, lek wok thɛɛr, aake cï ke lɛɛk aluɛɛl, ku jɔ ke la bɛ̈n. Ka cï cɔl wɛ̈ɛ̈r, cɔl wɛ̈ɛ̈r de ai man nyaŋ. Yiëk ke bɛ̈n, na ɣɔn, lek yiëk ke bɛ̈n tïŋ, ke jɔ kɔc kɔ̈k lueel Abakic. Lueel adï piɔ̈u de kampaan de Mabiöör thɔn abɔ̈. Jɔ lueel apaan piɔ̈u në ka cuɔl ë kampaan. Jɔ lueel kɔc ke diäk ke we ye wut Awulian. Awut ke ya jɔ thok ɣaa, ku jɔ lueel apaan kë kɔɔr, kë kɔɔr looi. Jɔ lueel anyaŋ ye kɔɔr dhïc. Bï nyak këde lueel. Ku buk moc jɔ lɔi. Jɔ looi thiɛɛl ala Awulian. Jɔ ku raan jɔ jam kɔc nɔ̈k kedhie. Ke ka bï ya këde mec bï kuɔp akï piny thok dak. Cän kɔc aa ya diäk. Ke ye kampaan ë piɔ̈u në ka cuɔl, kampaan ë piɔ̈u në ka cuɔl, arɛ̈m mony de diäk acïn raan le go̱o̱rë. Ee yï Mabiöör ke paan ë piɔ̈u ka jɔkë cuɔl. Ku ruu diöör acï nyuc, ke ruu diöör ë nyuc, acï nyuc, ke ruu diöör adï kɔc yuɔɔr. Wek paanda, awɔn jɔl Abakic thïn, ke jɔl Abakic lueel paanda. Jɔl lueel ë diäk ë piɔ̈u ë kampaan ë paan ë piɔ̈u në ka cuɔl. Kampaan ë paan ë piɔ̈u në ka cuɔl ë këda. Ku kampaan ë Mabiöör thɔn abɔ̈ ke këdï. Rin ke bɛ̈ny. Jɔl lueel wek paanda pän ke ya kampaan. Ku pän ke këda. Go ruu diöör awut go ë lom wööc ë mi. Ë? Go ë lom wööc wun ë nɔm Abakic, jɔl lueel ake yiic. Ya ke yiic de Abakic na cuɔl. Mabiöör thɔn acï bɛ yiɛ̈n Abakic. Shukran, shukran Mabiöör. Shukran Mabiöör kan. Shukran wun kan. Shukran wun de nyaani. Apiɛth bï raan këde looi, akun de ya mar ɣɔn ë kïkën. Rin ke Bɛ̈nydït. Lakin kën këc wo ye kööl. Adï David, Nhialic ke yï nyan Pawuɔi. Nhialic ke yï nyan Pawuɔi. Yïn president yïn adï. Yïn bɛ̈ny. Wo kuan cɔl Awulian, wo paan, wo tueŋ wo. Wo cie luui këde man, wo luui këde miäk tu. Këde miäk tu ë cïn cä dï na bï looi. Nhialic ke yïn adï. Ku nyan yen aŋiɛc, bï kɔ̈u dɛ kɔc. Ade kɔ̈u nyan Manyɔk ë däm ageer man ke we ya yuɔ̈ɔ̈r, ee tiɛŋ mɔcde. Yïn Abakic, të cï raan Raan acï rɔt ë dhuɔ̈k cin ke yɔ̈m nyin, bï yɔ̈m nyin nyandït, tɔ̈u nɔm thoi, rin ke Bɛ̈nydït, rin ke Wun, Wä, Jɔŋdït Lajik. Bï yɔ̈m nyin, ka cï cuk yiic, ku cɔl rɔt ë bɛ̈ny, bï wënduɔ̈ɔ̈nden bï aa bɛ̈ny. Ë? Të ye tik piɔ̈u, të tëë we piɔ̈u nhial, ke de piɔ̈u mɔ̈ɔ̈r, ke mɛn de ke ya bɛ̈ny, rin ke Bɛ̈nydït. Cɔl mɛn de ya bɛ̈ny de Padiaŋ, rin ke Bɛ̈nydït. Na cï piɔ̈u la yum, ke dï dït wën. Na cɔl ë bä rɛ̈ny de kuany, ku riɛm de bä rɛ̈ny de kuany. Nën ë rɛ̈k, nën ë jɔl abï wo bɛ̈n dhuk. Raan dït, bä kï. Eeŋö nɔn dakï? Kë piɛth aye kɔc thok miɛt thïn, aye kɔc thok miɛt. Ku wä Awulian, we cak leec, ya ŋiɛc ɣɛn akïn kënë aya lueel, a wek yïn kë diëŋ röt ca thuk bei ke cïn nyan cï lɔ Awulian. Ya bï ya na kɔɔr Awulian bï nyan diäk. Wek paanda Nhialic ke wek rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Cuk leec, ko buk dhaman buk tïŋ. Kë piɛth bï kɔc dït aa gɔny kɔ̈k. So, kɔc bäk ke ca tɔ̈ yakë. Kë nyin bï bɛ̈n man, ee naar, mama Paki Padol. Ku raan cï yen en tën, Ajaŋ Can Awuɔl. So, ee yen abï bɛ̈n. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wek kɔc dït ë käk Nhialic, ë cak muɔ̈ɔ̈th, wek kɔc ë guëër wedhie, wek cak muɔ̈ɔ̈th rin ke diäŋdït. Wo cï bï nɛŋ purtha bï rou, wo panɛ̈ɛ̈den Apakiir. Yen akaar ba lim na de märken Acol Mayen cï bɛ̈n. Go bäk buk lɔ dɔm thura bï Acol bï we tïŋ. Aka ŋic lɔ lueel aka Ajäŋ ëtök bï bɛ̈n wään. Kë yen aa këde bɛ̈ɛ̈i wek mïth ke Nhialic, acän ka kun tɔ̈ wok ëthïn, aya kun piɛth arëët. Kë piɛth cï Nhialic yen wook, Nhialic cï wɔ yiën käŋ kerou. Nhialic acï bɛ̈n lɔc wook, ke wo tɔ̈ në cuɔlic, wo ke tɔ̈ ke wo duur jam, ku Nhialic acï wɔ liec, wo kääc ë yenɔm në yeköölë. Këde rou acï wɔ yiën galam, galam acï raan reec, agut an ë daai, ku yïn anyindï, ku mɔ̈r ŋom ke ya dhïï galam bei, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Acol Nhialic yïn ca leec rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik Apakiir. Kë rɔt looi, yïn meth, yïn Apakiir. Kë cï rɔt looi të nɔŋ yïn ee këdït thiek, dac ku cï rɔt yiën yïn, ke yïn la dac. Ku na cï tiiŋ de wɛ̈i ayiën man wënde, ke man wënde ayïn la tiiŋ de wënde. Acïn këdït bä lueel, yïn ca leec, man ë Nhialic, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Acuku bä ruutic, lakin abï ya kuduaar apac. Ɣɛn anɔŋ lom nyindï, paan ë Mabiöör Thɔn, ku anɔŋ lom nyindï kɔn ŋöör ayen acï ruut ye nyin. Ee, lac, shukran. Adï raan ë jam ɣɔn, cï wiɛr ë biöökic. Anë abï wään ke aya lueel ma kek Nairobi. Agut jurë nɔm Apakiir akɛn piny. Wëthiin ya jurë nɔm aya. Raan thiin ë cɔc Diŋ. Awään cï jɔt nɔm, go Nhialic de na lueel, lɔ mïth neem Nakuru. Ka kuɛn nɔm ba nɔm ë gut wek ë piɛth. Ke yen, kë piɛth aye tɛɛr. Man aa lueel röör diɔ̈ɔ̈r, ku lueel ake, ënɔm Deŋ Agut Yɔm ëkë. Ku na ye wook ke we kɔc ka col Manyande Mayau, ayeku lueel ke nɔm dakë. Yïn raan ë jɔl Mabiöör, waŋiɛc yï wun thɛɛr, ku aŋic kuandu. Lakin kë ca looi, alɛɛc dït. Ku yïn lëu ba jɔl lɛ̈k nɛ̈ɛ̈r tiiŋdu. Aye diëëŋ tëdït aye piŋ ku lueel, yak, ka de raan ë jam ɣɔn, yan ë ya rït. Raan ë cɔl Mayau raan tem, aye bɛ̈nyda rɔt thou. Aɣɔn ke Turuk acï bɛ̈n ke cï nyin thiath arëët, ku lueel, kɔc akut nɔ̈k, amackï. Ku Mayau ë ɣa muk wun dïït ë Kɔŋɔ̈ɔ̈r ëbën. Duɔ̈ɔ̈r ë bï ɣɔn cïn wɛ̈ɛ̈r bɛ̈n nɔ̈k ë ka ye bɛ̈ny rɔ̈ɔ̈k. Ku wut ëbën wun tɔ̈u ye cɔl wut, ë Mayau raan tem ë ka ye mac. Aɣɔn ke lueel ke wɛ̈ɛ̈r ë bɛ̈ny wut ŋa bɛ bɛ̈ɛ̈r, ë ka bɛ lueel ë yï ŋa cie ca kööl nɔ̈k. Ku jɔ, ku ka bic röl arëët, ayen riɔ̈ɔ̈c, ayen akuɛth ye dhaadu, ayen riɔ̈ɔ̈c. Go kɔc kɔ̈k jɔ lɛ̈k yïn, yïn bɛ̈ny, man bï lɔ Turuk akakë, ama raan bï röt. Arëk alɔ kɔc ka kun puɔ̈l lë ku mackï. Ajɔ kɔc bɛ̈n tënë Turuk ke jɔ agam lök jɔ bɛ̈n, kɔc wën yök en acï döŋ ciëën. Jɔ Turuk lueel, le bɛ̈ny wun en ë cɔɔi ŋa? Ku lueel, ë cɔɔi Mayau. Go bɛ thiëëc dɛ̈t, go bɛ bɛ̈ɛ̈r amääth. Go Turuk lueel, akëc ya bɛ̈ny adï ye jam ëlë. Go muɔ̈th yic, go lueel, yɔŋ acï Turuk nyin awai. Ca lueel adï, go lueel, ka ye lueel, ŋic jam amääth. Go lueel, yɛn, yɛn, yɛn. Jɔ lueel kɔc wën akɔ̈u. Agam luk na wɛ̈ɛ̈t dït, go Turuk jɔ lueel, ye ke jam bɛ̈ny kë cï jɔ bɛ̈n. So, Apakït, abï Nhialic looi bï naŋ Mayau paan yï Mabiöör. Lɛ̈ɛ̈r tɔ̈ ya yïn Apakït, piëc, ɣɔn ye yɔl wo wei, aŋic kɔc juëc. Wo ɣɔn wo kɔc senior, wo ka ke tuuk rin ŋic arëët. Ku ake lik alë wek kueen da wël bak röŋ ë mɛnh thok du, ku mɛnh thok Bor South, ku mɛnh thok North South senior, ayeke kueen, acï miŋ alëu. Lakin agut cï kööl ëmɛn Juba jör nɔm ëbën. So, piëc acï lɔ röt be wuɔ. Agut kɔc kɔ̈k kënë ke jɔt yï man aya lueel, ade wär ë piɛth arëët. Ku alëu mak thɛɛr. But kë rɔt jɔl a looi, a wël cï ke wën cï ke lɛ̈k yï. Piööc cïn ë piɔ̈u, ku piööc cïn ë Nhialic. Athöŋ dït den de wuɔ̈u ba cie path. Wo nɔŋ diɛɛr de wuɔ̈u man, cï man yï path, lɛ rɔt anɛ̈k cath ënë. Ku ka athöŋ ke tuɔ̈r ënë ye kaar man anɔŋ ɣet. Cï mɛk le, lakin acï kaar döu. Ku ade wuɔ̈u. So, piööc ë gäk, tɔ piööc ruc ëdëŋ Nhialic, ku bï naŋ piɔ̈u. Na le ya piɔ̈nda, acï wo diɛɛr wo kɔc ke Mayau raan tën. Aba ye tiaam ka dhɔ̈l ku amic piɔ̈u, mamadu, ye jam wën arëët tënë. Ka le cin, ku Mabiöör aŋiɛc, raan ŋic wok, ana nyɔk yïn ë Kenya man, ku nyɔk wɔ mar ruɛi wok kɔc ka col Mayɛn. ka loi ku bɔ̈ paan wään. Yen yïn, lɔŋ cï döŋ adït. Dït lueel ya cï piëëc. Ade kë thiin ya ba wään, ku acie këdu yïn tök yïn Apakiir. Acï lueel ade kɔc kuɔn, an, ë wëu acï diäär ken kuɛ̈n. Ku adït arëët lɔ mïth kuɔn wään cï lɔ ɣeer. Wään an cï tök paan kawaja run ke dhetem. Kawaja acï piëëc ëbɛ̈n ku ka cieŋ paan. Yïn tik ke monyde ayek yök arëk acï dhiɔp, ku mïthken atɔ̈u bɛ̈ɛ̈i kënë. But kë rɔt looi rɔt, mïthkuɔ wään ku cï raan lɔ, cï nya jɔ lɔ ku cï lɔ piëëc, ka lueel kë bï en nyuɔɔth nɔn cï piëëc, ë bï paande bï jɔ cuɔŋ piny. Ee piëëc rac ënë. Yen, na cï raan käŋ cï yïn abɛ̈n yïn Apakiir, ke ye jɔc atïŋ mïth kɔ̈k. Bï meth piëëc acie bä paandu cuɔŋ piny yen ya piëëc. Cie bä ya nin hotel yen ya piëëc. Acie bä jɔ cieŋ däm dïït ë, yen yïn aa raan cï piëëc. Piööc, Nhialic ku ŋiɛc cin, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït. Rin cï ku leec, dhamandu. Ku lɔ piɛth, ku kɔɔr buk tɛ̈n ku buk riëëu. Ke tënë man, na rɔt thiekic, ku nɛŋ, raan cï ku yiɛ̈n, opportunity kënë, aye, acï ku dï nyaai, but, Ka na cï lëu bï wään. So, na rëër wun de Mama Pakiir, yen aba yen this chance. Ku raan cïn rin bɛ̈n, Tadek Arok. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ai, kɔc ke paan wïc cï bɛ̈n. Ku nyïïr kuɔ, kɔc ruääi ke wuɔɔk ke cïk bɛ̈n, kɔc ke paan wïc cï bɛ̈n tënë diäär märkuɔ, diäär wär mäthii, ku nyïïr ke paan wïc cï bɛ̈n, ke bäk bɛ̈n. Akë ɣɛn piŋ apiɛth, alɔ lɔ bäk thaban thïn. Aa, kɔc ruääi ke wok thaban cï bï wok ŋɛk cï bɛ̈n ë bɛ̈nde, lakin ë ruääi ke wok bɛ̈n tɛ̈n wedhie. Na tɔ̈u ke piɛth bä bɛ̈n, buk bɛ rɔm tök. Na ye kööldɛ, ke buk ya tïŋ wedhie ke piɛth cuk yöör ye kööl. Kë tueŋ, acï Nhialic leec, tɔ bɛ bɛ̈n ëtɛ̈n ye kööl. Kɔc dït käk Nhialic, kɔc ë guëër kedhie, we cak muɔ̈ɔ̈th rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Yen ë Pakiir, cï wek piŋ, cï wek Pakiir na col den rin de kuany. Ku lɔ kï dït, mony de kam cï lueel, acï Deŋ Riɛm ë rin de kuany. Ɛn, acï Deŋ Arɔŋ dhil kuany. Jam Agudau, aruaai kën wɔɔk, lakin, mama wën cï bɛ̈n yen, ajɔl dït. Nyan wälën, cï ke cïn Mabiöör Akun kuany, tïŋ mɛn. Bä rin kuany ke dït, lɔ dun kuany nɔŋ ɛn, lɔ kun kuany cï ke nya thiaak. Kë akɔɔr bä lueel, wël ayek thöl kɔc jam. Bä lë bä lueel anyït ëbën, ë jäl nɔŋ wook. Paan bä jiël adhil ë Guiënda Kuɛɛr. Guiënda Kuɛɛr ë nyan Pawiir. Anyït gɛ̈ɛ̈k ëbën alë buk gïïth abï wook alë cän kuatken, ake dhil ë Guiënda Kuɛɛr keek. Ana anyït ëbën kë piɛth, ke wo tɔ̈ röt diɔ̈ɔ̈r tök. Alë bï wo röt kuɛɛr thïn kënë, nɔŋ kɔc cï jam, jɔ ŋɛn ë rɔt dɛ. Keek aa mïth kueer, taban, tiŋ de wän ë cɔl Col Diŋ ë Mayau. Tiŋ raan cɔl Col Ŋancök, adhil amɛn ë ŋiëc jal. So wo ruääi kënë keek wun thɛɛr. Raan cɔl Bayen Mayau arɛ̈ɛ̈r kënë wook, ku piɔ̈ɔ̈th raan wän, jɔ gɔl apiɔmden. So na në kek ŋic ruääi, ka cuk piŋ wun thɛɛr atɔ̈u. Ɣɔn cie Pakiir cie thiaak, Mabiöör ë ŋiɛc kë thiëëc. Fa ke raan dan ɣɔn le, ke raan wän, yen acï dɔc ŋic. Na lɔ Pakiir thiaak, le bɛ̈n Nakuru, ku na bɛ̈n, bɛ̈n la paande. Paanu jɔl ke cien, I hope, adhil ke ŋic kënë. So, wɛ̈t ke bɛ̈n ë Pakiir, man ë yen Mabiöör ë raan piɛth. Ke cïn piɛth ë kööl kën bɛ̈n. Aluɛl ŋic ɣɛn ë ke kën thiëëc. Ku tande ɣɔn acï looi mɛɛn. Abï la tueŋ. Ye kɔc bä ke cɔɔl, ai pan ë wunde, ë Mabiöör Thɔn, pan abï Ayual. Bäk wɛ̈t wun athiɛɛi bɛ lueel kuɛɛr ë miɛɛr piɔ̈u, buk lɔ tueŋ 1 minute. Acïn raan ca gɔ̈r. Na liu, Cie Nhialic pïïr. Kɔ̈k, wɛ̈ɛ̈r Nhialic aca ke dhuɔ̈k. Rëër yï ke rëër arëët. Ku acïn can ye dɔc bï yiën ke, pa Nhialic kenë wek. Acï pa nɛ̈ɛ̈r aa, ka cï ca muɔ̈ɔ̈th ku dhïnde. Wek ca ke muɔ̈ɔ̈th wedhie, wek paan Ayual cï bɛ̈n, ke cï bɛ̈n kënë, tiitic ëköölë, ka wɔ mit piɔ̈ɔ̈th arëët. Ɛn rin cän ye cɔl rin Tabitha Adun Anyiɛth, an nhiaar Awulian arëët, ku an nhiaar Apakït arëët. Adin kääc, ee yen ka yen kɔc leec. Bï raan ëbɛ̈n bï nɔŋ tiŋ ë wënde, ku bï ya leec. Apakït aleecku, ku yïn leecku. Yïn nyanda Awulian, apïn kääc, Nhialic kenë yïn. Nhialic kenë yïn. Nhialic kenë yïn, mɛnhkë. Ee bï këpiɛth abɛ̈n bei Awulian ëlë. Bï kɔc aa leec ke ye diäär nyïïr Awulian, awuc nyïïr Awulian. Ku akënë ye nyanda. Wala piɔ̈ɔ̈th yum nɔŋ en arëët. Adin nyankë, Nhialic kenë yïn, Mabiöör nyankë. An cï piɔ̈u miɛt arëët, nyankë, kë ca looi apiɛth. Kë ca looi ee këpiɛth. Wa, wɔ nhiaar röt. Wɔ diäär Awulian, ku wɔ nhiaar mïth ke mïthkuɔ, cï man mɛɛn ë nyanda, man yen ya Pakït. Muɔɔth ë arëët ë wɔ lëu, ë wɔ lëu arëët ka Pakït nyankë. Nhialic kenë yïn. Bï tïŋ ëlë, kɔɔr, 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 kɔɔr. Ku akënë ayuk wɔ piɔ̈ɔ̈th ayuk. Fa Nhialic kenë yïn. Galam ca looi. Acï wɔ Nhialic leec. Amen. Ku acï wɔ ka den kääc, acuku leec arëët. Ke wën cï lueel ëtënë, fɛlɛn, nhiëër ë ya nhiëër. Na cï tiŋ wënde nhiaar, acï ya rëër baai ku lɔ ë thukul, bï la gär yen kë cï nyuɔɔth ë kun adit. Cï nyuɔɔth arëët. Ku acï raan adë kë looi yen ë diäär. Abï kɛn aca looi. Aca looi të kënë tiŋ wënde ku cï ɣa nhiaar, ka ca nhiaar. Nhiëër ë ya nhiëër. Ya, na cï ɣa nhiaar, ke ka ca nhiaar. Ku ɣɛn ke dhil wënde. Fa man aca din ka ya cï nyuɔɔth Awulian ku bɛ̈n ku në juöör nɔm bɛ̈n. Mabiöör nyankë yïn cï mïth aca ke piööc. Akë wën lueel Apakït ë yic. Ajɔɔr ke mïth ke dhiak abï bei yïn, ku abï bei Apakït, ku abï bei Adin kääc. Ye lök rëër baai kenë mïth, ba ku Nhialic kenë wɔɔk. Wɔ cï Nhialic acuk leec, ku adiöör Awulian cï kuëër ëtënë wɔdhia. Ee bï Nhialic aa tɔ̈ kenë wɔɔk, ku wɔɔk aa kony ë galamic. Acie Apakït acï looi kë cïn tuaany. Ku acï mïthke acï ke dhiëëth ku wut. Acï raan cie pɛ̈n dhïc, acï dhïc ku muk nyankë ke baai. Ku Nhialic kenë yïn, Mabiöör nyankë, Nhialic kenë week. Shukran. Nhialic kenë week, wek cuk ke, wek ya, në rin ke wun ku wɔ ku jɔŋ. Amen. Shukran. Yïn ca lec arëët, mama Dundït. Wël ka thiëëc, wël ka miɛt piɔ̈u, ayek ca cï kec. Kënë amani lɔ̈ŋ, kë yïn raan cï piɔ̈u miɛt. Bï wɛ̈ɛ̈r ku ya lueel ke kë thiin cä yök, ku cuarë, ke wɛ̈ɛ̈r athiëëc. Wël la tueŋ, yen akɔɔr Bɛ̈ny de diäär ka Awulian. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Bɛ̈ny de diäär ka Awulian. Ku tɔ̈u ke yen ka bï bɛ̈n. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. An cï kɔc dït yuk keek Nhialic yic, acak muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. An cï kɔc dït acak muɔ̈ɔ̈th, ku Jɔn Aruthii, ku nyïïr, ku nyïïr akacuɔm. We cak ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ee yen. Wo cï Nhialic leec arëët në ye köölë, luɔi cï Nhialic looi. Ee këpiɛth arëët, Apakït. Yïn ca muɔ̈ɔ̈th arëët mɛn nyankäi, Nhialic kenë yïn, mabruk Mabiöör Adit. Luɔi piɛth ca looi ku ye mɛn thïn ëlë. We cuk keek leec arëët, ku wo la piɔ̈ɔ̈th yum në ye köölë luɔi cï looi. Yen acï raan ku cï gät cï man cïn gät, ke ke piɛth arëët. Wo la piɔ̈ɔ̈th yum arëët në gän cïn thukundu cïn en gɔ̈ɔ̈r. Aca maar ke ka paandu, ke kënë apiɛth arëët. Ee yen. Be kɔc bäny acï jam. Ku be kɔc wïc yïn. Yöŋ ni abɛn wek. Bäny en kɔc yen. Ee yen, ee yen apiɛth arëët. Ee yen yïn Apakït yï cuk leec arëët. Wa yuään, we cuk keek leec arëët. Ë din kun an cï cak ku luel an, en tik adin acuk gam Apakït Deŋ. Amen. Acuk gam Apakït Deŋ, ku be ku gam Apakït Deŋ, ku be ku gam na dhorou na thiërdhorou. Acuk gam din cï piɛth Apakït looi, ee kɔc muɔ̈ɔ̈th apiɛth, ku ka cieŋ paanda apiɛth. Na cï paanda cieŋ apiɛth wään, en kën thukun, en kën yï. En kën yï, cïn en lueel ɣɔn, ku lueel ku ye paan muk, ku ye guɛ̈ɛ̈r anï. Ku yöŋ ye kɔc jur dɛ̈ ke bɛ tääu thukun yic athön wëu ke monydït. En kën gät. Na ɣɔn tïŋ en ke cɔl guöp cɔl lir, ku cɔk kɔc agɛ̈r, ku ye thukun de ye tääu. Kënë apiɛth arëët wa yuään, ee tik adin en nyan thiin acuk gam apiɛth. Ku ka cuk nhiaar arëët ënɔɔnë, bï yɔu lian kɔ̈k tɔ̈u ka bï dhil lɔ yuään, abï la paan Pajiël. Bïk raan dɛ̈ bïk la bɛ̈i raan cït Apakït Deŋ. Kënë ale wo piɔ̈ɔ̈th. Yen Apakït acï bɛ̈n kuɛɛt yiic, kuɛɛt piɛth arëët, kuɛɛt piɛth. Lɛŋ röör diɔ̈ɔ̈k, lɛŋ pa wïïr, lɛŋ pa dɔ̈ɔ̈r, ee kë piɛth arëët acï bɛ̈n bei kuɛɛt piɛth ku paan abï la yuään. Acï bɛ̈n bei kuɛɛt piɛth yiic arëët, ku na cï raan bɛ̈n bei kuɛɛt cï ke kakë yiic, ku cak ke nyuɔɔth yïn Apakït, ke kë piɛth arëët, ale wo piɔ̈ɔ̈th yum. Yen Nhialic kenë yïn mɛn, yen ë wɛ̈t ca lɛ̈k ɣɔn, aca luel Apakït, ka raan ŋic diɛɛr ke wuur man. Go lɔ ka kuöc ke guɔ din cï guɔ kɛ̈r yïn. So din de Deŋ ku luel akëtë mandɛn adï ka kɛ̈r din dɛn awan yen, ye yen ke. Yen lueel ajuɔŋ acä dhiɔ̈m cin wunda, ku rem da jam ku rem de Deŋ. Yen ee din piɛth arëët, yan ëna yïn ë nɔm duɔ̈ɔ̈r ɣɔn ee wuur cak abï rɔt jɔ wen nɔm yïn ke galam. Yen cï cïn ë lëu wek cïn ë nɔm acï a galam. Yen wɔ la piɔ̈ɔ̈th yum arëët ku wɔ cï leec. Ku wek diäär thii. Pän ke röt piny, cï man cä Pakït rɔt pän piny wënde, aka lueel wën ë wënde aca juëër ë thur aa ka jɔt, akën guiir ë ka piɛth ë ke tääu thïn. Ee kënë lɔ̈ŋ ke ku gät ke thukul, agut cï ɣɛn ëman ë raan kääc cïn an ë daai kääc ënë ku de këdiën lueel ɛn ëman, ye lɔ thukul adï ke ya gɛ̈r. Ee tëdiën yɔ̈ɔ̈k an, ku thïn ë ka liu, ku adï ke ya gɛ̈r acan thukul acï lɛ̈ŋ dhäär. Ee raan lɔ ku jɔ lɔ man, ku jɔku lɔ man të nɔm Kenya. Ke ka lɔ ku jɔku lueel ë nini, ke ka lueel aŋic ka dɔm wo ke mïth, ku na ca gät man ya ŋic thoŋ de Kenya. Amen. Ë man ɣɛn an, guɛn bï ya tök të cïn ya woi ke ya guɛn arëët ba piŋ apiɛth, na tök mïth ya cï guɛn. So, ku na ca thukul aca maan arëët ba cï gɛ̈r. So, Nhialic kenë week, yïn cuk muɔ̈ɔ̈th arëët. Community de diɔ̈ɔ̈r Awulian ëbën, amäth yïn. Amäth yïn. Community de diɔ̈ɔ̈r Awulian amuk wook, ee man ë biaar ë duun ë cak gäi. Man ë biaar ë cɔl Nyaŋɔ̈ɔ̈ŋ ë Deŋ Aŋuur, yen ë ka muk Awulian ku jal lɔ yeciök. Ku Deŋ Acun Ajiëk, yen ka ber en ada. So na liu ŋɛk, ke ŋɛk abɔ̈. So wën kën Nyaŋɔ̈ɔ̈ŋ kën ë bɛ̈n ŋoot ɛn kë ca wër, yen acan nyinda, yen acan ë bɛ̈n present. Acan ee nyinda wodhie. So we ca keek leec wek diɔ̈ɔ̈r Awulian, tään ye we tɔ̈u wook cök. Alan piɔ̈u kum arëët. We ca keek leec, ku ya leec thɔn paan biaar. Cï bɛ̈n kɔ̈ɔ̈c kenë ɣɛn akääc ke bɛ̈nyde. Ku Nhialic kenë week. Ku ca leec ca din kääc. Nhialic kenë yïn. We cuk keek leec rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. O rin diäk akën ke lueel ɛn, an cɔl Martha Malaŋ Dän Arɔk, an gam Yecu Kërtho ke Luaŋdiɛ̈. Yen duɔ̈ɔ̈mda bɔ̈ ë mamadït. Ku ke duɔ̈ɔ̈mda bɔ̈ny de Biöör, ku thɔn abɔ̈ny de Biöör. Mande an ë mamadït yen ë duɔ̈ɔ̈mdït, an raan baai tɛ̈n aya tɛ̈n. Nhialic de dɔ̈ɔ̈r kenë week. We ca keek leec kɔc ke Nairobi, we ca ke welcome. An cï thiaak piɔ̈u paandït raan diäk. Ai, wala tueŋ, wo kɔc buk thaar cuɔric, amɛn abuk ke dɔc looi. Raan ba tääu tënë, abuk raan ba cɔɔl, ee koon Apakiir, Anyaŋ, raan ee cɔl Anyaŋ. So, arɔŋ Deŋ, yen aban raan bï nyin de ben lueel, aban Martha Kura Ajiëŋ aba cɔɔl. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ɣɛn acie nɛ̈ɛ̈r Apakiir, ku an cie koor. Raan ë nɛ̈ɛ̈r aye cɔl Ajäŋ Maguëër, ye ka bï bɛ̈n. Ajäŋ Maguëër, ye ka bï bɛ̈n. Ku ɣɛn anɔŋ nyindï, wo Mabiöör Thɔn. Uncle Ajäŋ Maguëër. Wek cä ke muɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Acie wɛ̈t ke gak. Wek ee kɔc wëër, luaai tɔ̈ ka ke cäk ke piŋ. Nyan thiin kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈r ëbën. Cäk ke piŋ, man, ë nyan ë Mayen ë Maria kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈r. Palɛɛrden ë kïkën aa nyaŋ. Ku ruääi thiëëk ka jɔ lɛ̈k week, yen kë kuc në kamda we ye nyan thiin, bäkë jɔ piny. Mabiöör ë ŋa yen, ee wën ë kuec anaŋ de bɔ̈. Man wäär, aganda lɔ wën bɔ̈. Aga wën adït, ku lɔ kuc ë cök. Kënë raan cɔk bɔ̈, jɔkë ruɛɛk, jɔkë tɔ̈ thïn. Ayï kuc raan jiëth, yïn ca leec, ca bä bɛ̈n ku ya leec. Ku woi paan ya lɔ wën bɔ̈. Kë piɛth ya piŋ wën tënë, ɣɔn ë dhiëëth ë agäu, adhil wäär, ku cäk rin ke wun, luɛɛl ajuac. La nyɔk lueel ala ku lueel cäk rin ke, ka lɛ̈k në juac wun madït, juac madït. Ale paan ë Mabiöör ë la yiëë, ke dhiëëth Mabiöör, ku lueel cäk rin ke, ka lɛ̈k në bul abiɛɛr ŋɛn. Ale ku baar, ka lɛ̈k, cï thiaar ku bɛɛr. Go wëndït, go cäk ë cɔl duööt. Ala ë rëk ë rëk cäk ë yen ya läŋ aye. Ku bɛɛr. Yïn nyan thiin, aca piŋ wën, ë Deŋ, ye ke Deŋ ë Mabiöör, ke Deŋ awun ya la ya. Na atɔ̈ wun ke Deŋ kënë cäk. Bä bei dhäp. Ee kë bɔ̈ ye kuan, ye kuan dɛɛr yic. Kuan aa lɛ̈k në kou, ee rin këda, ku tɛ̈ɛ̈u rin. Ku abï Nhialic ke jɔ ajɔ run ke. Ke ajɔ run. Alɛɛc, yïn Mabiöör. Ee kënë. Ali, kë jur mum ë nya ke duk. Ku diäär bï tik jɔl nɔm, Ali. Kënë aye rïc bɔ̈ alɛɛc, bä tim jɔl. Wo mɔc wo de jur rac. Wäär baai, ke ye cɔl Bul de diɔ̈ɔ̈r, aa rin cï tök. Alɔ tik cɔl lan, abï jäl lɔ lɔ alɔ wa wule, tiŋ. Ana ba wek jɔn ye kuai, aye miɛt, acï ye dui, ke yïn raan thiëëk. Lakin ade kɔc cï yïn, cï diäär bɛ la puɔl wäär. Ye cɔl wɛ̈tden ë Nhialic de kuany cök. Ke ka ya luui mɛn, diɔ̈ɔ̈r aye miɛn. Mɛn cï we bɛ̈n waya, ke piɛth arëët. Diɔ̈ɔ̈r apɛi ke tɛ̈ɛ̈n. Aca raan de wërëk, acï kɔ̈ɔ̈c ë ya lɔ̈ŋ. Ë ka, aya na bï ya mi nyuc. Abï kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yïn ca lec arëët uncle. So, ala tueŋ akɔc bä rɛc cök, malec, na le ka cï röt aa wuɔ̈c, ke pälkë. An cï thiɔ̈k athök, raan bä cɔɔl, an, ë kɔc ke rou, kɔc ril yic nɔŋ Apakiir. Anɔŋ raan ye rëër kënë yen class yic, can bä rëër class yic kënë raan awën, raan de cï nuan ka bɛ̈r lɔ bä bɛ lɔ thiëëc, aye cɔl classmate, ku jam man Apakiir. Yeŋö ye lɛ̈k Apakiir can bï lɔ tueŋ, bï lɔ ke gɛ̈r. So, ke raan bä kɔn cɔɔl, raan cɔl Daniel Anyuɔɔn. Aye raan ye rëër kënë Apakiir class. Daniel Anyuɔɔn. Thiëëc Nhialic pïïr. Ɣɛn acï bï jam arëët kë tueŋ, thöny abun kɔc riëëu keek. We cak muɔ̈ɔ̈th ë rin piɛth Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Kɔc cï guiir ëbɛ̈n, acï piɔ̈u miɛt ëbɛ̈n, kënë Monday yic. Monday, atɛ̈ wɔ thukul yic tök. Dhamɔn bï yen, ke raan tueŋ cï ben ŋic kënë yen. Wo piɔ̈ɔ̈th wɛ̈i, ɣɛn tɔ̈ tueŋ ënɔm, but yïn raan, yïn rɔt ke Nhialic. Kë Nhialic ë kɔc kënë yïn, ku këdun ë looi yï thöl, cï man wään cïn ë thöl. Kënë yen wɔ Nhialic leec, yɛn acï bï jam ala, ɣɛn cï rɔt dhiɛl Limuru. Kööl wään jɔt yen nɔm ɛn ë tɔ̈, ku wɔ kën ja baai këdäŋ arëët, ku kɔɔr bï jam atɔ̈, ka juëc ke loi röt thïn. Awën kë yöök ɛn, ɛn cï la kanitha, ku lueel Daniel Anyuɔɔn bä thukul ben represent, wala ɛn abä bɛ̈n. Yen cä rɔt ben dhiël. Kë bä lueel, ee wun Deŋ, wun piɛth cï looi. Wëuke akëc ke kuɛɛr luɔi. Wëuke acï ke nyiëëc luɔi. Naŋ kɔc wëuke tɔ̈u bɛ̈ŋic, ku ayï wëuke tɔ̈u bɛ̈ŋic, ka cïn lon cä looi. Aa kɔc bɛ̈ŋ ake cä ke cä la kuɛth, ku keek bïk la yïk. Lakin yïn cï yïŋdu cä looi në raan, yen man ë Deŋ. Bä thiëëc ya tɔ̈ kenë yïn, ku mɔ̈ɔ̈k kenë thïn. Man Deŋ ë yadäŋ, piɔ̈n muk ë cï piɔ̈n kɔc ke thiëër. Yïn ŋic wɔ thukul yic, aya wëi piɔ̈ɔ̈th arëët. Acän ɛn bɛ̈n thöl run wään, yen run jɔt anɔm, ku ja tɔ̈ ke bï rɔt juiir, but kakë piny nɔm kan, tuany tuany ë bɛ̈n. Ɛn cï tuany, ba Nhialic ya dhuɔ̈k lɛc. Ɛn akën ë ba lɔ̈k, ku ɛn cï piɔ̈u miɛt ba bɛ̈n lɔ̈k, luaŋ këdäŋ ba bɛ̈n luaŋ ëköölë, ba bɛ̈n kɔ̈ɔ̈c thïn. Kɔc cï naŋ pɛ̈i juëc ke akën dai ba bɛ̈n luaŋ, luaŋ ɛn tɔ̈ thïn, ë luaŋ athiɛɛi dït gɛi. Ku ca dhaman bï cam, ke yï wun de muɔc cin tueŋ. Bän we cï acït ke rou, cï bï acin tök. Ku ka juëc kɔ̈k abä ke looi paandu. Ke ca bɔ̈ bɛ̈ny, ku ba thök. Athiɛɛi, wɛ̈t athiɛɛi, yen ë bɛ̈i. Bɛ̈n ɛn Martha, bɛ̈n ruany cök, guri dhaman bɛ̈n ë cath, bɛ̈n Nhialic lɛɛr piny Junub, ku Nhialic abï tɔ̈ kenë yïn, ku abï la yïn luɔi. Ku ɛn bï kɔc tɛ̈, rin piɛth Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Shukran, Daniel Anyuɔɔn. Ade wɛ̈t English lueel, ku lueel, "You are one in a million." Alɔ kɔc cï wun Deŋ bï raan ë tek thiaak, buk be kuɛɛn. Ku lɔ ke guiir ka cï ke lɔ yök. So, wun Deŋ ke one in a million. Acï bï dɔ yök. So, kënë na ye cï gɔ̈r ku gäri ku gäri, ke ka cï röt dɔc looi, acie ka röt looi kakë. So, ayok ke jɔ bï piŋ nɔŋ kɔc cï wun Deŋ. Tɛ̈dɛ̈ në kɔc jam ku lueel, ë na la dïr, ku la thiëëk. ku kën tiŋdï lɔ thukul yic, ke abï cï Mabiöör Thɔn, ba tiŋdï ba kuɛɛr, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Raan ba cɔɔl, ë Martha Pakiir. Akuɔl Deŋ. Abu, okay, raan ëbën ë mäth juëc ke, lakin në raan kɔc jɔ represent. Wek kɔc kɔ̈k kën ke cɔɔl, wek bï raan abï we represent. So, wek kën ke man, ë? Ee, Nhialic pïïr. Ee, yen. Ɣɛn acïn raan ëbën aca leec, ku riëëu ke ke Nhialic yic, jɔl aa Kërëthänooi kedhie, kɔc cï röl ë cɔt ë paan Mabiöör Thɔn piŋ, wek cak muɔ̈ɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Këdu ɣɛn abï nɔm maar adë, ɣɛn ë cɔl Akuɔl, ë cɔl Akuɔl Deŋ Akɔc, ɣɛn ë Nyarweŋ, ɣɛn ë dhiëëth paan ë Duk, yen ë tïŋ dhiëëth athïn, ɣɛn cï thiaak Tuic, ɣɛn cï thiaak Pakëër ë ciët, yen ë të cïn athiaak thïn. Can ba la wɛ̈t yiic, ke kɔc kɔ̈k wën cï acï bï juëc, abï liɛɛr arëët. Ke yen kë buk looi wok kɔc kuɔ, especially kë wɔ ye diɛɛr, ke cɔl mäth apiɛth. Wo ye friend wän Apakiit, Mandeŋ Mabiöör. Ku Apakiit ë mäth awäthie, ku wɔ ye diɛɛr thii. Apakiit acï cieŋ raan tök, whether ye tiŋ dït wala ye tiŋ thii wala ye ŋa, ee raan kɔc ëbɛ̈n. Mandeŋ acï kɔc kuany yiic, acïn daai, acïn ŋa. So, wɔ ye cieŋ ku wɔ ye kuɔl. So, Mandeŋ yïn ca leec. Friend ke Mandeŋ kɔc juëc atɔ̈ piny. Col Macar atɔ̈ piny tïtï, ku jɔl a thiëëk ya plus kɔc kɔ̈k atɔ̈. But na ca yiën nyin kënë, ke yen ke këda wäthie Nhialic kenë week. So, kë tɔ̈ yïn wunde, ee yïn ka nin nɔm a Jɔn kɔ̈k Mandeŋ nɔm. Yïn ka ba kɔn leec. Wo diäär piɛth bï röör kua ya leec. Wɛ̈t ba lueel ëtënë, aba lɛ̈k mony cï thiëëk ku mony kën thiëëk. Because wo, ku wɔ ye röör, wek wɔ ye röör especially. Yïn tiŋdu aye thiaak, bɔ̈ ku yen tuition, bï ya kat, bï ya lith, aluel yen tuition ka yen en. Ee kënë acï wɔ kony ya jamana. Kënë acï wɔ kony akɔp atiŋdu thiaak. Ku le yen, ku luel kara man mïthkï, lë ba dhil lëu, ku thukul, ku tuny ba ke lëu, na cie luel ka ba ke lëu, please cɔl lɔ thukul yic. So, kënë yen kë tɔ̈u, wundeŋ aca leec arëët, na cie wundeŋ, ke mandeŋ acï jöt ënɔm. Mandeŋ ca leec adäŋ, na kɛn gam, can ba ya lɔ thukul yic, ke wëu ke wundeŋ ka cïn cï looi keek. So, we ca ke leec ëbɛ̈n ë lɛcdun. Wek ë adäŋ ke we kɔc kuɔ baai cie cieŋ kurthiŋ tök. Kurthiŋ tök adï ka cïn nïm we nyuc ku nyuc thii ku jɔl a mɛnh bï dhiëëth, acï lëu bï rɔt lëu. So, baai yen kurthii ka ye ke ɣɔɔc bï ke kɔc lëu. Na ca tiŋdu kuɛ̈n, ke yïn cï kurthiŋ däŋ, aca ɣɔɔc ago kurthii go ke kɔc lëu bïn ke ya nyuc. Mɛn cï mandeŋ, mɛn cieŋ kuën. Abï paande yï Mabiöör Thɔn abï lɔŋë, abï thany piny. Kɔc juëc bak abï wundeŋ abï thany piny. Ke kurthii ka cï kɔc lëu, right? Wɛ̈t aya lë pamku. So, kënë, ɛn an cï piɔ̈u miɛt. Wok ya däŋ ku wɔ ye diäär tɔ̈ Africa. Röör aa wɔ miɛn, by the way. Lakin ke we ye röör tɔ̈ Africa tënë, kɔc daai, ku jɔl a kɔc rɛ̈ɛ̈r kanitha yic tënë, akɔɔr buk röt päl. Wëëthii tɔ̈u outside, majority diäär ken wɔ tɔ̈ kenë keek, right now ku röt tën, acïn tiŋ cï graduate ë pam nɔn rɔɔm. Röör ke raan aröör, lakin röör kuɔ wɔ diäär, tɔ̈u röör ke South Sudan acïn wëu, but ai lui travel bï wɔ jɔl nïm. So kënë lɛc tɔ̈u keek. Kënë wek wëëthii, yakë wɔ yiën can wɔ diäär. Raan dɛ̈ anɔŋ piɔ̈u kë looi, but acïn can le yen thukul yic. Raan dɛ̈ acïn piɔ̈u kë looi, lakin wën le yen thukul yic atɔ̈u. Mandeŋ yïn ca leec. Mandeŋ wɔ ke lɔ thukul yic wɔ yen. Na wën cï baai cï rɔt looi ëdë, wɔ lui drop, ku bɛ nyuc piny, ku bɛ kɔc thiëëk yen kë bɛ ke kuɛn. My first born acï thök high school, number two atɔ̈ form three, another one atɔ̈ anyuc class eight, ku jɔl a rest of them. So, ɛn cï bɛ̈n nyuc, ku ba yök aa nyuc piny, ku bï ke kɔc ke lɔ, ku na cï ke thöŋ nhial, abï dhuk class yic, an cï piɔ̈u man wä. So, wek kɔc kɔ̈k, wo cï röt loi leec wädiɛ̈, we thii, we cak ke leec, bï ye raan tiŋde thiaak, ku cɔl lɔ thukul yic. Na cï tiŋ lueel an cï thukul lëu, kalas, ke jɔ pɔ̈l. Na lueel tik, an, an bï dhiëth, ku töny, ku thukul aba ke lëu, please, yïn cän bï lɔ thukul yic. Thank you. Ë cuk lec, na ye lɔ thukul yic, na cie lueel lë bä lɔ thukul yic. Ë ka ril yic, lɔ thukul yic aril yic arëët, thiëc man de ka cïn yök thukul yic. Bï en aril yic, na cie ya lueel, kë ye tiŋ bï thiaak, ku lueel lɔ thukul yic. Kë ye piɔ̈u cä ril, ku looi ya lɔ ba thöl cï man de, rin ke wun kuaa ku jɔŋ de la jik. Raan bä cɔɔl, an cï thök, an cï lɔ biic, ku ba gɔl paanda nyuak. Na liu, ke yen, anï käŋ jiëër jam. Ok, aleu. Wek cuk ke loor, ku rɛ̈ɛ̈r ke wook, wek mïthëkɔckuɔ, në rin ke wun kuaa ku jɔŋ de la jik. Aye käŋ jiëër luel, ku luel na cie këdï, aŋö yen ye wiɛt thïn. Yen Ayual, acï ke nyäŋ nyin de, cï ke cɔɔl jam na thiëër ama yek dït. Raan töŋ Ayual, abä ŋot ë caal, ku bɛ̈n, ku bï a ruɔi Ayual, ku bɛ luɔi represent. So raan Ayual. Ɣɛn acï bï gääu, ɣɛn cɔl Manyuɔn Gäräŋ Akɔc, ɣɛn mɔc Ayual paan ya. Ɣɛn ke bɛ̈ny Ayual. Kë bä lueel ë wɛ̈t tök, ŋic raan ëbën, de lɛ̈ŋ thiin cɔl Alala, jak ku ye cuɔl, thuɔɔk kɔ̈k akuɛc, but ee cɔl Alala. Alala dɛn ë kɔc thäl, ka bï a jam thïn, ee cɔl Alala. Ee ye kuën kënë, ŋa ka bä lueel, because dhaman abï lɔ. Yen, ë jur acɔl diɔ̈ɔ̈rë, ee kɔc cï pïïr thɔ̈ŋ Alala. Alala du ku lɔ ɣɔɔc cuum, ke të bï de bɛ nyuɔ̈th thïn, yen abï en dɔc riääk, ku yen abï en cä tɔ̈u. Alala ku ye cäŋ ku lɔ tai, ka lï yök. Ka Alala, ku cie bɛ waak, abä waak ŋu, ka cï jiëc acï gɔl. De raan de Alala de cäŋ ku rëër ye cök, ka Alala yuk atɔ̈u ke yuk athɛɛr kɔc. Wek ka Alala ye diɔ̈ɔ̈c jɔl ë karin, ca Alala ke riɛl kënë ca dɔc wai. Ye thukul, diɔ̈ɔ̈r, ku ca ye thiaak, ku bɔ̈ ku kuc yuur, ke ka cï ŋö kuny të ca dï dhiëëth mïth, ke mïth wa ŋot ke cie kɔc. Lakin aa ye ca thiaak ku nyuɔ̈th ye cök ku ye piŋ kë ye lueel, ku ka diɔ̈ɔ̈r acie dɔc jam. But de wɛ̈t töŋ dɛn cï lueel, ye bɛ caar yic ruɔ̈ɔ̈n. Ku wän ë man këdäŋ lueel ya yic, yen, yïn ago yï tiŋ wɛ̈t anïm muk, ye gal Alala bï jöŋ yï thät. Ëmɛn acïn bï mïth bɛ ya jam la ke thukul yic. Ë man den ka bï ya lueel gär ka piɛth, because yen amec. Ku mïth yɔɔt wei man diäär acäk ë gɔ̈k, ku yïk ke gät akuckë. Ë lɔ yak mïth jam, kɔ̈k ke alɛ̈m bɛ lɔ thukul ku thiic yöŋ lɔ looi. Ë bä lueel. Kënë apiɛth bï raan aa yöök raan ŋic kë loi. So, yen yïn nyan ago, yïn ë malëm, aye paam ku luɛɛl ke piɔl ŋɛ, piɔl ŋɛ, piɔl roor acïn piɔl ŋɛ, ee piɔ̈nde. Ee piɔ̈nde ee kë tɔ̈ ke yen, acie piɔl raande. Because kɔc wun kuɛn ka kën yɔt wei, kɔc rëër ŋɛk ë paande. So piɔ̈u roor adï ye luɔi ye. So thukul cï bɛ looi, we diäär dït, tiŋ ë jam ë joŋ yï të cï mïth ke dït. Ayï juk tik ke jam ke mïth ke kɔn ke tiŋ akuc käŋ. Diöör ëbën ë jɔ amoc të cïn dït. Lakin aa tik ë luel bï amoc ke mïth ke kɔn, ke tik ë mïth acï bï cök. Because abï ala cuɔl ë jam, ke luel jiëëm jur, ku mïth aa döŋ baai. Acïn raan yï ke jam. Kënë aye nhiaar bï diɔ̈ɔ̈k, bï mɛnhde bï kɔn jam, arëk bï piŋ röt, ku jɔ bɛ̈n lɔ thuk, ku ya lɔ jam. Ke tiŋ ŋa ye riëu. So, wek diäär, yïn ëmɛn yïn nɔm jɔ jam. Kɔc diɔ̈ɔ̈r abï jɔ riɔ̈ɔ̈c yï. Ku kë ye kɔc riɔ̈ɔ̈c, ee kë kuc ŋɛ, ee kë kuc ŋɛ yï riɔ̈ɔ̈c. Kënë aŋot ke kuc diɔ̈ɔ̈r. Ada de tiŋdun cï piëc, yïn cï bɛ a thät. Ku yïn abï ke maar a jɔ̈ɔ̈ny nïm, because abï a luɛk acï piëc. So, ëmɛn yïn cï rɔt week. Ku wek diäär ŋoot ciëën, duɔ̈kkë röt gäk. Because ruɔ̈n ade ruɔ̈n yïn ŋɛk. Këde ruɔ̈n yïn nyan thiin, nyïï jɔkï thiaak ëmɛn rɛɛc thukul. Ade nyïï kɔ̈k, kë ye cɔl dhiëth ba dhɛn ë gääu, takë ba wɛ̈ɛ̈u wek. Aye lööm cï ka ca jɔ dhiëth ke në tiëm. Ee power cï Nhialic yen yïn, acïn raan cï dhiëth. Ee kë cï Nhialic yen ba dhiëth. So, ë dhiëthduɔ̈n apiɛth bï dɛ̈ ke juak dhïn ke kë ca bɛ jɔ looi yïn. So, ee kënë, Nhialic kenë week, wo bï jɔ bɛ yök, yïn jɔ galamdu cam bï lääu. Ku ye ke kuandu man, ka bï jɔ lueel Awulian. Because yïn cï piëc, monydu cï piëc. Diäär bï bɛ̈n yï, go duk abɛ jai, because yïn cï kuɛth. Aca bï bɛ lɔ thiɛɛk diäär ke thiëëk yïn ke bɛ̈nyden. Acie bï bɛ kuany, yïn rɔt kuany dök. So, yïn abï aa lik. So, jɔ cin jɔ lam an, uncle, ku jɔ Awulian jɔ muk. Aca Awulian muk ë nyuak abï jɔ a bɛ̈n, cï bɛ̈n cï wo bɛ̈n. Shukran Manyuɔn. Yïn cuk leec arëët, wëlku apiɛth. Ɣɛn lɔ tueŋ. Raan ba cɔɔl ë bɛ̈ny Awulian community. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋ Lajik. Aa kɔc anɔ̈k, kɔc ajam mɔc, many wën cök, Kërtho. Yeah, because Manyuɔn is, anɔŋ kë ye cɔɔl, baŋ de kɔc piëëc, anɔŋ kɔc awën, the public aye ke convince when they talk. So, kɔc ka acie ke dɔc lëu. So, lëu bï raan wën bï jɔt, na cie jɔt rɔt bɔ̈ ciëën, ba den bï luny thïn. Akën ayen ya. So, kë tueŋ, kɔc dït kakë Nhialic, man ŋɛɛr, Bishop, Commissary John Bill Wuɔɔr, ku jɔl a clergy ëbën, wek ca keek luɔɔr rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋ Lajik. Kɔc dït ka Ayual, ku jɔl a Ayual ëbën, man ye provider, wek ca keek luɔɔr rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋ Lajik. Märciɛ̈, wek ca keek luɔɔr rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋ Lajik. Nakuru ëbën, wek ca keek luɔɔr rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋ Lajik. Nakuru oyee! Nakuru oyee! Yeah. Ke të ban gɔl thïn, rin kuɔ ke wei Nakuru aŋic ku të yen luk ke luɛɛl thïn somewhere. But cakë tïŋ man the product from Nakuru, ka loi keek, so kënë thiɔ̈k ke wei yï ka ye ke lueel, lakin wo lui na kɔc kuɔn cï bɛ̈n. Cï man cï wei tïŋ tënë ku jɔl a rest of the people cï already cï lui graduate long time ago. Ku ka la tueŋ. So, kënë, aya we leec rin ke Bɛ̈nydït. Kɔc cï bɛ̈n Nakuru, Nairobi, ai kɔc ka Awulian. Cï man wën cï ke jam tueŋ, man Deŋ Maturit, jɔl a man Deŋ Kuir, wek ca keek luɔɔr, ku jɔl a wɛ̈t ëbën, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋ Lajik. Thank you for your coming, for the support. Kë ya bï jam ke Deŋ Acïŋ Ajäŋ, cakë piŋ wën, ɛn ke bɛ̈ny Awulian. Raan ë cɔl man Deŋ Mabiöör Thɔn Abɔi. Anɔŋ raan wɛ̈tden lëu bï lueel, ku ka piɛth akökölde bï wak, but time acï tɔ̈ kënë wook. So kënë yen ka bï, yen abï kärɛc ëbën abï cuɔ̈ɔ̈tic, ku ka piɛth bï ŋɛɛ baŋde, bï wak piɛth. Man adï bï raan ë cɔl ŋa kën kënë. So yen raan kënë raandan ril arëët dït ku Awulian. Acï wo luɔi tɔ̈ leadership dai, ku tɔ̈ kanitha dai, ku ka tɔ̈ community dai. So, ee tiŋda nhiarku, aye wo piɔ̈ɔ̈th miɛt. Man Deŋ, cuk leec for the effort ca tääu, acie easy. It's not easy anyway. So, because na wo kɔc mit class yic, acie easy. Ku bï exam bɛ̈n, like, exam abɔ̈ man next week. Wo ku bä wën bɛ̈n köl ɛn, Majöŋ Dau, Majöŋ Dau ba jɔt kaman, ba kɔc wek. Ku jɔl a Garaŋ, Garaŋ Acuɔth, tɔ̈ tɛ̈n kɔc wek yɛn. Yeah. So, wo bɔ̈ thukul yic, wo bɔ̈ from Egerton University, so wo tɔ̈ main campus. So, acie easy. So, të wën can luɛɛl thïn, so, ku exam ënë ke student ënë ke ye discipline. Aye student wën aya humble. So, they know. Aŋickë. Akënë, alë ba lueel, ee thiɛɛk këdu, në cï wo dhil bɛ̈n. We have a lot of writings, wo ke report and all those things. But cï wo bɛ̈n, ku bï bɛ̈n cä jɔ wulon cä looi, ku Nhialic kënë yïn. Kë ya bï bɛ̈n, kë ban ë guur, Man Deŋ acï ŋiɛc wau piɛth kɔc juëc, cï man wën acï Deŋ Abuɔi acï cɔɔl, man adë ke yen agogoor, agogoor akuɛ̈i në kɔc kɔ̈k kën ke deet ɣööt thïn kënë. But acï la wok wek kɔc awën thiääk ke ɣän ke, ka agogoor, ai wël ya ka ke abuth, ama Kɔlbot thoŋ dɛ̈t, alë ya ka ke Adhiat, ama Kuɔt thoŋ dɛ̈t, agogoor kakë. Alë buk ke cɔɔl ke kɔ̈th, which is ayek cɔɔl seed ë thoŋ dɛ̈t. So, lakin variety yen kɔɔr yïndï, acï define wën man adë ke yen, alë bï ŋɛk lueel ke variety cɔl kënë, ke variety cɔl kënë. Na ye wok kɔc lɔ lapic, ke wok ke jäl caath thïn, ke ye wok lueel ke ye cɔl the pure seed. Të cï wok ke jäl a test. So, yen ke variety raan ë cɔl Man Deŋ Mabiöör Thɔn Abuɔi. So, thank you so much. Cuk leec, congratulations. Wo mit piɔ̈ɔ̈th ku wek Awulian community, Nhialic kënë yïn, all the best. Thank you. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yen ë këda bɛ̈n kënë, ku woi kɔc ke South Sudan, ka kuɔ bɛ̈n acï ke lueel, abä riɔ̈ɔ̈k, but pal ke ɣɛn, next time wo piath, because akɔl acï cuɔl, won ë kɔc bï ŋic të ɣän mec. So, nyin ë tui, raan ë tui ku tɔ̈u kï math wok. Awo tui. Bäny, I mean bäny. Bäny de Duk County. Duk County, na tɔ̈ kï math wok. Na liu, ku la tueŋ, Bor County. Ade raan tɔ̈ ke math wok. Wek cuk ke recognize, wo cï piɔ̈ɔ̈th miɛt cak bɛ̈n, ku rɛ̈ɛ̈r kën wok, ë ka maŋ wo cin. Cuk lec arëët. So, raan, acïn raan bï bɛ bɛ̈n tɛ̈n, raan bɛ cɔɔl, raan bï Mabiöör bɛ cɔɔl, bï kabaai bï ke bɛ jɔ thiöök ëbɛ̈n, ku bï bɛ̈ny Yɔŋdït cɔɔl, ku lɔ ku thɔn kanitha, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Acï kɔc tɛ̈n. Alec. Yen, thiëëc Nhialic pïïr, ca kek leec, tɛ̈ŋdun, ku ë piath, buk dai Mario, next time ku dɔc abɛ̈n, ku ka wën tɔ̈ wo piɔ̈ɔ̈th, ku kek ka lueel. So, ke man, ke chance tuk lɛc döŋ, Malem Kuɔr Ajiɛth, aca lueel wën ba mat, on Uncle Mabiöör, ke yïn abuk yïn dhaman ke, 1 minute du, then ku ba Uncle Mabiöör jɔ cɔɔl, ke bï votes of thanks, ke bï gam. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Abun, wek ca ke muɔ̈ɔ̈th kedhie rin ke Nhialic. Amen. Raan ëbɛ̈n aca muɔ̈ɔ̈th në waak. Mabiöör Thɔn Abuɔi, yen abï rɔt jɔt. Thank you. muɔ̈ɔ̈th wedhie. An cï bï bɛ lɔ arëët acïn wɛ̈t kënë lueel. Wël acï ke lueel kedhie. Na ye të tueŋ wën en cän bɛ̈n, ke kën ca pïïr abï Mabiöör ë ku dhäl yic, en ca yiëë lueel aya. Ku manë, aŋot ke luɛɛl aya. Ku ke mɛɛndhiën ë thuɔɔk kït. Lakin raan ba leec ke liu. Ɣɛn, an leec raan liu piny nɔm ëtënë, ku ka bï kɔc ruääi yen abï ke piŋ, ku raan tɔ̈. Ɣɛn, an leec raan ë cɔɔi Biaar enɔm thɔn, Biaar Deŋ Biaar. Biaar enɔm thɔn, ade thukulde, ye tök. Thukulde ɛn, acï piööc kuer adäŋ thii. Go kuer adäŋ thii bɛ̈n ku tiiŋ thok, ku yïn Mabiöör thɔn. Wään cï wok Kapenguria, wok ke rëër ë ɣöt ke tiëu, ka cie yï bï lueel awën acïn ë tai. Wok ke cieŋ ë ɣöt ke tiɔp, ku wok ke tɔ̈ cï bï riic. Ku ka cï ke mïth ke bɛ̈n thök kedhie, ka ke riëëk cɔl nyïn ë Juba. Ku ka cï lɔ ɣeer. Arɔŋ ë Deŋ Gäk wan jiël en Kapenguria, aa jiël ke muk shahada ke class 8, ku ka thiɛɛk kuer ë dääu ke cieŋ tïp ye yic. Awulian cä ke gam cä jur piɛth. Aa thiɛɛk kuer ë dääu ke cieŋ tïp. Ku kuer ka ye raan ë Juba dau, ka kën wo thiaak, ku le thiëëk nyan ë wo kɔ̈r ke cieŋ tïp. Ku bï thukul ë Biaar enɔm thɔn paande. Mabiöör thɔn abuk yïn ca leec. Ruääi lak aa ke wun cï kueer ëbën acïn bï bɛ kueer thïn. Nyan thiin ee cɔl Bilpam. Acɔl Bilpam, yen ee meth arëët. Ku ka cï Nhialic miɔɔc nɔm në këpiɛth. Kë dhuɔ̈ɔ̈r ee kënë ye tök ka ba bɛ̈n wek Nhialic kenë week. Martha ku raan. Cuk leec, Nhialic kenë yïn. Ku bï thok, ke MC, ku anɔŋ wël ke rou, abäk tääu yïn, abäk guɔ thöl. Wek kɔc kuɔ, ë tɔ̈ ke ya lɛc arëët. Ɛn raan kääc ëtënë, an one of the beneficiaries, ke Mama Apakiir. 2017 to 2019, gɛ̈r an started. Paan ya rɛ̈ɛ̈r thïn, aye paan Mama Apakiir. As I speak now, an tɔ̈ university. Në kënë, ka nɔŋ ajuëc ke cak lööm tɔŋ ë. Ë cieŋ baai, ya yök, kɔc kɔ̈k akuc bɛ̈ɛ̈i juëc yiic, mïth aa jam thok Kiswahili. But ku jɔ lɔ pande, mïth ke bɛ̈n ajam thoŋ Jiëëŋ. Ku kënë aliu kenë wook, ë thoŋ ka buk lööm. So, atɔ̈ ya. Kë ya dɛ̈ŋ ya raan jam ëtɛ̈n, ë yan ke Secretary of Information and Publicity, në office Twi East in Nairobi. So, ke greetings, ke my chairman, Biur Anyaŋ Ajäŋ, tɔ̈ kenë week. Aca yɔ̈ɔ̈k wek, ku lueel anɔŋ client thïn, ku lueel, okay, go with my greeting. Kënë atɔ̈ ya. Kë ya bï thök, anɔŋ wël tök ba wään ëtɛ̈n. Anɔŋ kë cuk looi, ke wo ë diäär. Kë yen, kɔc lieu thok, ka lueel raan ë cɔɔi Aleŋ Biaar ëkööl, yo kɔc bɛ lieu thok, ya kɔc ya ke lieu nïm. So, kënë atɔ̈ ya. Ku kë cɔl education, acï raan ë cɔl Immanuel Kant cï lui define ku lueel, educating the mind without the heart is no education at all. Piëëc në nɔm, ku cïn piɔ̈u, acie ya piëëc. Yen ka tɛ̈ panda ya, abäk ŋic, buk ya piëëc në wo piɔ̈ɔ̈th cï wo nïïm ya. Kë ya bï jɔ thök, ke vote of thanks, en abï bï gam, ku uncle Mabior, na ba cɔl, vote of thanks bï bï gam, ba kɔc kanitha bï këdäŋ jɔ guur, malec tɔŋ we, wo ka kuɔc gɔl, wo ke dɔc bɛ̈n. So, apologies, uncle. Aa kɔc dït ke käk Nhialic, ŋɛɛr bɛ̈ny Yuel Wuɔɔr ke, ya Samuel Gatluak Marial, abundiɛ̈, ye ya Mama Cäär, Kɔlɔŋ Dït, ku ye Kɔc ŋuan, gɔl wut Awulian, ke mɛ̈ɛ̈r wɔ nïïm, ku jɔ ya wut Ayual, paan Pajiël, guet ke, we ca ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït. Kɔc ŋɔ̈ɔ̈th Padɔ̈ɔ̈r, we ca ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït. Ɣɛn acï bï jam, can, atïŋ ke ë Pagɛŋgɛŋ, en ke lëu ba lueel. Adït arëët, en ke lëu ba lueel tɛ̈dë, ama kɔc aba kek päl. Kë ba looi, a kɔc tɔ̈u tënë, kɔc kɔ̈k kënë ke lueel wën, ka lëu ba kek recognize. Ku jɔl a Deŋ ë wɛ̈t töŋ ba lɛ̈k, man mïthkiɛ̈, Pakiin Deŋ Mabiöör, yen ke ka ba kek lueel. So, acan ba gɔl, wään le raan ë cɔl Ruto, wään le yen bäny, acï lueel, wok ke lɛ̈ŋ ke ye thony yic, wok ke lɛ̈ŋ ke thïn, can buk lɔ thïn. Can yen ë dï kën ku lëu të cïn ë lɔ̈ŋ. Aba nyɔk luɛl ëlë, acan buk bɛ̈n ëtën, buk bɛ̈n ëtën tɔ̈ wo thïn, ku në Martha Pakiir, wok ke lɛ̈ŋ ke thïn. Kɔc ke lɛ̈ŋ wo thïn, atɔ̈ youth mama keek, atɔ̈ kanitha keek, ŋɛɛr Jeremiah, ku ka tɔ̈, kɔc kɔ̈k cï wok amar lɔ̈ŋ në ɣän tɔ̈ kek thïn. 2004, wok acï ke cɔɔl kanitha rɔt paan Jiëŋ yic, ye ŋet tëë ler Apakiir, ler ye läŋ ɛn, lɔ yiën ɛn. Ku before that, aca yök ke yen ë religion. On current Martha Apakiir. Paan Jiëŋ, acïn telephone lui. Ë telephone Thuraya, ayen ka ye tɔ̈, ka ye tɔ̈ ke kueer dau ku jɔl a ɛn dhade. Lakin na jäl, ba la lɔ̈ŋ ke ba dhil lɔ kɔ̈k. Ku ɛn, an, riɔ̈ɔ̈c can kɔc aake jɔ röt bɛ ya moc, të le kɔc lɔ̈ŋ. Amɛn nyïïth, ke paan Pajiël, ke ka ke tɛ̈ɛ̈t dɛ̈t ke yen ke duɔl lɔ, ka cïn ke röt guɔ̈t thikin, ku kɔc kɔ̈k aröt moc. Guɔ ya riɔ̈ɔ̈c, guɔ lɛ̈k ke luɛl ɛn, an cï bï ya lɔ. An cï bï ya lɔ thëi nɔm thaŋ jiël path path. Ama ya bɛ̈n thaa 9 rou. Ɣɔn ɛn lɔ paanden ba lɔ thaa 9 rou, ba lɔ jam. Të yɔ̈ɔ̈n en cï lɔ Padɔ̈ɔ̈r Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ke ladhim ba dhil nɔn nɛŋ 2 hours ba jɔ bɛ cök të bɛ ɛn thïn. Ɣɔn cï en tïŋ ke raan kɔɔr bï thiaak. Ke an, lueel ya kërë thukul ke gal cök tën. Ɣɔn cï en tïŋ ke raan kɔɔr bï thiaak, cä bɛ lɛ̈k wël ke diäk. Bɛ lueel number one, wok luk keek run kadhorou, wun nyan ka yen. Run kadhorou wo luk keek, wo luɔi bäl keek ku Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Ye lel wään le ra yen thiaak. Wään teem luk, wään le luk teem, luk aa tem ke këda. Wok aa ke tem ke luk. Wok aa ke tem luk. Acuku bɛ lueel yen, we wut Padɔ̈ɔ̈r, we Kɔŋɔ̈ɔ̈r, wo rem ka Ayual. Ku raan ë lueel kënë lueel, ɣɛn ka lueel yen, lueel yen, wo rem ka Ayual, ca wo lɔ Ayual. Alueel go panɛɛda, go gam, go gam. Ku jal lueel, ku jal lɛ̈k ke, lueel, wo panɛɛda, ka bï ke wo thiaak. Ka bï ke wo thiaak, ke ka bï ke wo geer, të cïn raan cï wo geer ëmën. Ye lueel yïn Mabiöör, ee yen acï thiaak Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Cï kueer dɛm athiai cï thiaak. Ai, ee cuɔt cï luk, cï Kɔŋɔ̈ɔ̈r, cï ye cuɔt. Lueel ku ɣɛn, abï dhil thiaak Nyuak. Abï dhil thiaak Nyuak. Acan ago Nyuak, go cuɔt, can kɔc ke lɔ lukic, ake ye raan cɔl Col Biar Adol ke ŋɔ̈ɔ̈r. Ɣɔn tɔ̈u kɔc New Kush, na ɣɔn lɔ kɔc baai, ka cï bɛ̈ɛ̈i lɔ ya bäny ɣɔn le ëbɛ̈n ke ka ke lɔ lukic. Ye lueel ɣɛn, thukul ya cï rɔt jɔt. Thukul ya rɔt jɔt. Mony bä thiaak, ee mony bï ɣɛn cï thök ë thukul. Ye lueel ku mɛn jam ɛn, raan cɔl Mabiöör Dɛu, Biöör Dɛu raan wä, ee ready bï ɣɛn tääu thukul yic ba la kuɛn. So ɣɛn, abï jäl, abï lɔ thukul yic. Yen ke këdiɛ̈n kaar. Na cï yen ku thiaaka, ke mony bï ɣɛn cɔl thöl thukul. Yen ke kaar. Guɔ lɛ ke yen wɛ̈tdu, wɛ̈tdu aca piŋ apiɛth. Ëmɛn thïïr yïn, acï lueel wën akuac ke diäk, ke ka cï ke lueel. Wok ke dhoŋuan. Wok ke dhoŋuan, wok däŋ yic Awulian karou. Lakin löŋ cï paan Panyiëth tääu, acï lueel raan kɔɔr bï kec, abï a bɛ̈n ke ɣɔ̈kke. Kööl ë kɛɛc cï ɣɔ̈k ayek kuɛth kedhie, bï ku tɛ̈ɛ̈u keek domic. Na ɣɔn cï dac cuɛc bɛ̈n ku tɛ̈ɛ̈u ɣɔ̈k ke domic, ku bɔ̈ Awulian ku tɛ̈ɛ̈u ɣɔ̈k ke domic, ku bɔ̈ Ɣɔl, tɛ̈ɛ̈u ɣɔ̈k ke domic. Wek wäthii cï daai keny kedhie, lakin kɛɛny raan ë cɔl Deŋ Manyaŋ Piɔ̈u, acï rɔt kual, cän ɣɔ̈k cï ke bɛ̈i aca com. Kë ca bɛ jɔ tak, ë ba kiir kiɛ̈, akïr kiɛ̈n bän ke tim, ba keek looi, akïr kiɛ̈n bän ke tim. Guɔ gɔl ë wɛ̈t ë cï lueel ë ɣɛn amë, raan bä thiaak, raan bä kuɛɛr. Ku lɔ wɛ̈t ë ye lueel, lueel ë ɣɛn amë thiaak nyuak. Bɔ̈ ku la tënë ku luɛl yïn bä kuɛɛr. Na nyɔk ë kër rou, na nyɔk ë kër rou, ke raan cɔl Kuër Dän Atëm, raan cɔl Kuër Dän, yen anɔŋ raan ŋuɛ̈ɛ̈n Awulian ye bɛ̈n through him, ke kɔɔr bï nyan thiaak. An cï rɔt bɛ̈n atääu piny Kuër Dän cök ku guiëër ke tɔ̈ kën yen, ku luɛɛl ɣɛn an jɔ thiëëk. Ya luel wään yïn ye ayɔ̈ɔ̈k, luel yïn dït cin arëët, du käŋ gam, du käŋ gam tɛ̈ bä thiëëk, mɛn ë an thiëëk. Go le ŋa thiaak, go le ke nyan thiëëc jɔl bä thiëëc. Go luel akëm yïn aca jam kɔc kɔ̈k, ku këdu yïn arëk aluɔi. Ya lɛ̈k Kuër Dän ku luɛl yen, acan bä tim ye nyan. Man cɔl Acol Many Mayau, atɔ̈ Rumbek. Aguiir tiɛɛr guɔ bï, go Kuër tääu tiɛɛr bï. Acan bä tim, acan bä tim. Ku ja lueel ɣɛn, nya acït gawani tääu wɛ̈thii ke paan Panyiëth, aa gawani tääu, kɔc ka tuc apac. Kɔc ka tuc apac. Raan lɔ gɔ̈k ë ye nyan, ayere, aye jai röt thii. Ku acï röt thii ke pɛ̈i, aröt thii ke dhïc lɔ tueŋ, ka yï jai. Guɔ lɔ ɣɛn lɔ. Ku ja tak piɔ̈u raan lɔ kënë ɣɛn, go cïn raan yök, go yök Deŋ Atëm Dhuɔ̈r Riak. Go ku lɔ wën Deŋ Atëm Dhuɔ̈r Riak. Na lɔ ku këc ku baai thok, ke wɛ̈thii paan Panyiëth abɛ̈n ke dhorou. Guɔ lɔ Deŋ we cï jël. Ku Deŋ amuk Mercedes, ku ɣɛn amuk Mercedes. Lakin acï lui. Acï lui. Wo cï, ja luel na jam wɛ̈thii ke paan Panyiëth, ke ɣɛn ka bï cɔc jam. Ɣɛn jam. Ca bɛ lɛ̈k ke ku luel wɛ̈thii. Aca piŋ wën tääu ɣɛn baai, lan adekë wek aa kɔc jai. Ëmɛn bɛ̈ɛ̈r tënë, tënë, awɛ, ɣɛn bɔ̈ tëde wek. Ɣɛn bɔ̈ tëde wek. Ke ɣɛn akɔɔr ba yök wën nya. Kɔɔr ba yök wën apath. Wɛ̈thii ajɔ kɔn kɔ̈ɔ̈c, ku mïth ke kɔ̈ɔ̈c cï lɔ ku mɛ̈rkë. Bɔ̈ ku jëkï lɛ̈k wok, ku luel yen, abï lɔ bɛ̈n, wek cï nin paan. An cï yom ni aca bɛ dɔm. Ku jäl a bɛ̈n të rap akï. Bɔ̈ ku jäl nyuc wën ë yen thaarou, thaarou ka kɔl tɔ̈ tën. Gurba jɔ jäl ɣɔn, thaa thiëër ku tök ëköölë. Kakë kaar kek aa dɛɛu bän ke tim, ke kakë kaar kek. Ja gɔl na cä rɛɛc ke ŋö bï yer, na cä gam ke ŋö bï yer, ku na cïn raan cï gam wok wodhie ke ŋö bï yer, cä raan yïn ë tëër, na ye kɔc kerou ke tɛ̈ɛ̈r yïn ke ŋic wun nya, raan ë diäk. Cän alë bï we rɛɛc wedhie, ku lööm nyan. Wan jan jäl, ŋa cï raan maar bɛ looi, kë ka bä lueel ëköölë. Wɛ̈thii ke paan Panyiëth ɣɔn looi amat, kɔc ke tɔ̈u Kakuma, ku kɔc ke tɔ̈u baai, kɔc ke cä, kɔc ke cuëër ɛn, aye 221 ke ka ke cuëër ɛn. Raan lɔ ye cuk, raan lɔ ye cuk anɔŋ kɔc ke thiërrou ku rou, ku raan ke kɔc ke dhoŋuan. Yen aya luel kɔc ke gam ɛn, aa kɔc ke ŋic miɛt thukul, cän kɔc juëc akë bɔ̈ Kakuma, wɛ̈thii paan Panyiëth. Wën an jam, Yeŋö yan Martha kuɛ̈n, ake ka yan ke kuɛ̈n. Man jam ɛn, adɛ̈ ka kërë ke baai. Yen, aka ye Deŋ Mabiöör. Deŋ atɔ̈ ciëën ëtën, akuɔc man adɛ̈ ke tɔ̈ bï rɔt jɔt. Deŋ ŋadï? Deŋ ëmɛn atɔ̈ Anesta. Tɔ̈ Anesta, alɔ form 4 ye run. Le nyan cɔl Akuɔt, le nyan cɔl Akuɔt, atɔ̈ Jomo Kenyatta, ŋa kuën en thïn, alɔ form 2 ye run. Ku le Lual Ajök Bil, can alɔ kɔc, na lɔ kɔc Awulian, ke miɛɛc de Lual Ajök Bil ë wäär. Na thök Agɔi, athök Agɔi, ke dhiëth Bul, Bul Abiɛɛr en cï kën. Kɔc ke cï Bul, Adɔldït, ye ya Malual ke ciëën. Ke ka ke cï. Mɛnë, të lueel yen akaŋ, adɛ̈ ka ke cak gɔ̈t Facebook wään acï kɔc juëc ya gät. Aca lueel run ke 19 ɣɔn cï tëëk, yen ka jɔ ya kër de kë cuk mar kënë. Run ke 19 ɣɔn cï tëëk. Aca lueel ɣɛn ka mit piɔ̈u. Can yen yïn acï kɔc bɛ baai ba ciɛn, ba lɔ thukul, ku lɔ bɛ̈n, ku yïn ka bï bɛ thar, ku yïn ka bï kɔc dhil biëëk piɔ̈u ku wak, acï kɔc. Ɣɔn cï riɛc yen Apakic, acï kuër dääp ë lueel, cï bɛ lueel yïn, yïn cï bï cïïth ba lɔ paandu direct. Can tiŋdu akɔɔr bï kɔn nyuɔ̈th thuk, ku akɔɔr bï kɔn nyuɔ̈th të ye kɔc, ka kɔ̈k ë paan ë yer ke yök, tiŋdu abï kɔn rëër kenë ɣɛn pɛ̈i ke diäk, ku ba jɔ bɛ lɔ paan. Tiŋdï bɛ rëër kenë yen kë cï yï ruɔ̈n ku ka diäk, cï bɛ rëër kenë man diäk. Ca bɛ nhiaar ke ka cï, aca bɛ nyuɔ̈c. Ku kuër dääu kën kɔc gut mɛn. Gut mɛn jam ɛn akën kɔc. Ka na deŋ kë ye ke lueel mɛn Juba, ee ɣɛn ke ya kɔn cɔɔl. Alɛɛc kë ye. Kë kaar ba lööm ke yen challenge tëde wook. Të tïŋ abor ke bɔ̈ tëtï, tïŋ abor ke cï bɛ̈n tëtï, kɔc aa kat, bï lɔ ku thiek. Bï raan bï lɔ ke kuur ku ɣaat, ku jäl, ku bïr ke lɔ thiek. Lakin acï dhom, të cï en dhom tëtï, arɔ̈ bï pïu bɛ̈n. Ke kɔc aa röt guiëër ya cabat, ku kɔc aa röt guiëër yï pïïr, can bï kɔc pïïr abooric, bï kɔc pïïr abooric. Wään, na tïŋ en, të tïŋ këriëëc ëbën, ka loi röt, baai wään, kɔc kɔ̈k ake jɔt soc, kɔc kɔ̈k ake lɔ bïk lɔ pïïr ë lɔ̈ɔ̈r nɔm, të ril lai. Lakin piëëc ka ŋot ke koor. Man cïn bɛ̈n, kɔɔr bï kɔc röt guiëër ka ye ke pïïr ë dhaman ë piëëc. Ku ke täŋ de tënë kɔc kanitha cieŋ yiic ŋa bï kɔn thou. Aka ye yïn ka ku tɔ̈u ke cak ke juëër thou. Na nɛŋ anything happen, ke yï cï bï diɛɛr wën bï du. Yï cï bï diɛɛr wën bï du, ye kɔŋ ŋɔ̈r ke lueel ya. Kënë aye yïn ka ku yïn ke juëër. Yen kë ya kɔɔr ba lueel, we diäär, we diäär tɔ̈u tënë, an cï wël kerou ke cak lɛ̈k, tök acï lueel wun tök ke lueel. Aca lɛ̈k ɛn lueel, yïn bï lin tɔ̈u thukulic, acï thöŋ ke bï lin tɔ̈ baai. Ŋa ma rɔt ye nyin, abï gam, bï gam thukul. Acï ŋa Martha. Dɛ̈t aca lueel, aca bɛ lueel kanitha kït Jɔn. Aca lueel, acie ke dany yï thok raan dɛ̈, aye kɔ̈k lɔ yï nyin, kɔ̈k alɔ yï wum, kɔ̈k alɔ yï nɔm, kɔ̈k alɔ, can ke thïn ë raan dɛ̈ dany yï thok. Ë raan dɛ̈ tääu yï thok. Ku na yïn ka ku dɔm, yïn cï thok wuɔ̈c, cak amɛn ë ɣɔ̈k, yïn cï thok wuɔ̈c. Ëmɛn yen, abï thïn dɛ bï jɔ ya dany. Bï jɔ ya dany. Yen ke kë ya kɔɔr ba lɛ̈k diäär kɔ̈k. Yen ke kë ya kɔɔr ba lɛ̈k diäär kɔ̈k. Thukul ë kuet. Thukul ë kuet. Ë kuet. Ana lɔ ye kööl yïn cï be cie wään. Aŋic kɔc tɔ̈ thukul ë nik cɔl time value of money. 1 shilling wär akööl acï thöŋ 1 shilling ye kööl. Yen ke tän thukul. Na tɔ̈ monydu aɣeer, tɔ̈ monydu Juba, ka tɔ̈ monydu tënë, ku deŋ raan awuɔ̈k ku bɛ̈i, ke yï thany rɔt de thukul nyin abï gam, abï gam. Ke ya discourage ku ka cä cou bï jɔ ɣet tënou, can ŋɛk ë nɛŋ dhuëëŋde. Ë ba jɔ piŋ ke luel aŋɛk akɔɔr bï këde ye kööl yï jɔ gift, ajɔ kɔɔr këde arëk lëu school fees. Ku jɔ jɔt, ba jɔ la yiɛ̈n raan tïŋ bï mar ë kakë yiic, ben yï tiŋde la kuɛ̈n, ben yï tiŋde la kuɛ̈n. Ee kënë aya lueel ayen, badal bïn gift looi kɔŋ value de ye wëukë, kɔn tïŋ ye wëukë dï, ke wëukë, ku bä ke jɔ la gam. Na lëu school fees, ke cuar piny school fees. Can acï bï lɔ guɛl miäk raan ë këtë, acï bï lɔ guɛl ku lueel ŋɛk akën gift bɛ̈i war aköl. Kën gift bɛ̈i war aköl. Kënë wään le Juba, yen acï lɔ Juba, acï lɔ nɛŋ pɛ̈i ke ke tɛm ë Juba. Cï rëër kënë ɣɛn Juba. Alɔ tënë ke ye alui ye cɔl Nakuru Provincial Hospital, yen ke të ye lɔ lui thïn. Ana ne kɔc ke counseling, kɔc ke counseling, mïth wën cï drug ë jɔt, ku mïth wën yï HIV ku jam ŋö, yen ka ye lɔ jam kek agut dhaman corona, aye lɔ. Aye lɔ agut ë Mathare Hospital, yen ke të ye lɔ. Wään le Juba, the first invitation cï bɛ̈n yök ke Mama Rebecca. Ku lɔ ku yïn kë counseling, yen në mɛnh Juëër ë cɔl Akuɔt, cï bɛ la lui team up kënë yen, ku ka cï counseling ë cï bɛ la looi. The first money kakë, acak bɛ cam. Acak bɛ cam akëŋ ë tek, akëŋ ë tek. Yen, ë can yen ba miɛr de kë ca looi. Yen atɔ̈u yïpiɔ̈u, të tɔ̈u en yïpiɔ̈u, ke yï kuɛ̈n. Yen paande, paande acïn yic këdɛn cɔl wallpaper kënë tääu. Acïn yic sitarat acï kac ke cɔl ke geer ke, ke tan karasi acï kac ke cɔl ke geer ke. Paande acïn raan rëër abac, adïn abɛ dï ke rëër abac. Paande acïn raan rëër abac. Raan rëër abac paandi aliu, adïn abɛ dï ke rëër abac raan muk mïth. Yen ɛn ka la lëu ba kek attest to yen. Wan acï them bï kueny. Na wan la bɛ̈n ya la lɔ school, go bɔ̈ cuar baai piny kë cï 40 month. Ku luɛɛl ayen a lɔ school. Ku school ke dhiëk mïth ëbën cuar ke piny ruɔ̈n. Go lueel ke ɛn acï bɛ lɔ school. Cï bɛ rëër agut ba thök. Run ke 3 ku nuth wan luɔi ke. Cïn bɛ rëër. Ee kë cï thukul ee kɔc cuaar. Këde rou, de dhaman cï cien jɔ gär, cï jɔ gär, timetable la ka yok looi, dhaman kën ke lɔ thok wuɔ̈c. Go dhiëth, ke kɔɔr bï nyuc exam. Go school defer, ke cï döŋ one day. Go term kën ku ke $1000, go tek ya. Ku rëër ku gut bï meth kɔŋ, ku be ku dhuɔ̈k piny. Na dhaman dɛ̈ ku le school yic, ku luɛl an bï döŋ baai, an mama ka kën bɛ̈n dɛ̈, acï lɔ pan Manyuɔn. Ku ja thɛm ba meth wak, meth ë jɔt, pïu wal wei ku döŋ wuɔth ë yetök. Yen aca lë ba kek attest. Lë ba kek attest yen. Ku yï mɛn ja wak, ë bɛ̈n bɛ wak. So, kakë kedhie, ai ka ye tïŋ wën tɔ̈ ke student, aye kek yök. But you don't give up. You don't give up, aye ke ŋot ke cɔk ke ke lɔ. Yen, wo në ka juëc arëk ke luel keek. Panda, panda, ɣɛn ayï thök. Ajam Manyaŋ ë thök. Abënë Kuir abënë thök. Ku Dan Thɔn ë thök. Ku jiëë bɛ thök. Kɔc tɔ̈u panda cï man mïth ma alëu röt. Man Thɔn Manyuɔn jɔt rɔt. Ë tïŋ wän mäth kënë pande tɔ̈u Nairobi. Yen wän cï bɛ lɔ Limuru, wɛn meth. Yen ke tän nyan ka cɔl Kon Dan Abɔi. Cï bɛ lɔ. Yen acä ke kɔɔr ba kek wään, cän keek ke kac kɔc. Kawaja ka thiëc ɛn ɣɔn 2012, ku lueel kɔc juëc ŋö ke kuɛn, cän cï lueel raan ë gät dependent. Guɔ kɔc kï guɔ ke gɔ̈ɔ̈r kedhie. Go lɔ yök aya në kɔc ke thiëëu rou, kɔc kuɛn ke. Go lueel ye raan gɛ̈k ŋö ke ye kuɛn, guɔ lɔ ke bï kë jäl paani. Cän bï kë jäl paani ke kɔc ke, yen aya ke kuɛn. Man Thɔn Manyuɔn ka ke dï jäl paani. Tiŋ Deŋ Dau jäl paani. Akon Dau jäl paani. Abï jäl paani ka looi thiëëk wään ë yom Sabbath. Yen ke tän Ajaŋ Manyaŋ jäl paani. Paani mɛn acï döŋ almost ɣɛn duɔ̈n mïthkï. Wok aa ye döŋ. Yen ya kɔc kuɛn bï jäl bï rɛ̈t. Ya kɔc kuɛn bï kï jäl bɛ̈i kuni, bï kï jäl bɛ̈i kuni, bï kï röt lëu. Yen am kɔc leec. Kɔc ke cɔl occasion ca lëu rɔt. Ɣɛn an cï lui wan an gɔl luɔi Nakuru tën. An lui Stanbic Bank Nakuru tën ka gal a luɔi. Ku la Nairobi, ku jɔ bɛ lɛ Juba. Contract bï bɛ la thok. Guɔ rɛ̈ɛ̈r for 11 months. Ke arɛ̈ɛ̈r piny. Ke acï nɔm luɔi. Na wään ja luɔi yök, ke kënë tem rɔt, go ke ya pɔl ke kɔc, ba bɛ̈n tën. Kɔc ke cɔl kënë ca lëu rɔt. Atɔ̈ Ambassador Kur Gäräŋ Deŋ ke, atɔ̈ Jɔk Kuɔl Madiŋ ke, atɔ̈ Dan Deŋ Abɔi ke, atɔ̈ Ayun Duɔm Abɔi ke, atɔ̈ Rebecca Wan Akɛc Nhial ke, atɔ̈ raan cɔl Abuŋ Bul, Arɔŋ Bul, ku jɔ ya Rebecca Yɔm Gäräŋ. Ku Rebecca Acol, ya Akon Dau, ku paan abï na yual ëbɛ̈n. Ku atɔ̈ Rebecca Acol Macär ke, ku atɔ̈ wut Padɔl ke, ku jam Martha Amɔ̈ɔ̈r Anyɔi. Ku kɔc kɔ̈k kɛn ke gɔ̈ɔ̈r. Kɔc kë ke cak cɔu cɔ mɛɛt wenïm ye köölë, arëk kën acï thök. Ke ke kɛn ke lueel, ye yï ŋa ke cɔu cɔ mɛɛt wenïm, can acie ke loi kun Apakic wɔ pɛ̈i. Yeŋö buk luath bï, ke lë bï wɔ jat buk lɔ bï. Yen wo lɔ school, wo dhie kɔc juëc tën aa mïth ke school ka juëc tën. Ku kɔc juëc arëk kë mit ya piɔ̈u arëët. An jam ku raan muk education atɔ̈, raan cɔl Samuel Gatluak, tɔ̈ Bishop Queen College. Ku ke raan tɔ̈ ë education. So na luel baŋ de education ke tiŋ de tɛ̈dë muk PhD. Ku ye guɔ̈p, acä bɛ lueel. Kë ya kɔɔr ba lɔ, ba lɛ̈k week, we mïth tɔ̈ thukul yic. Cï raan lɔ thukul yic acän ba career lɔ, career bïn wërëk awään thukul yic. Ye lɔ ya career ba dhiël bei, ba dhiël bei, career. Ɣɔn acï raan dɛ̈ lueel, raan tɔ̈ ke lawyer, ke mony Kenya, ku yök ɛn lueel, yï piɛth ba ya lawyer. Lueel ya piɛth ba ya lawyer ba kueen alok. Ku abuk ja piɔ̈u thɔ̈ŋ. Am kuɛn run ke ŋuan ë lou, ku tääu run ke rou, bän ke bɛ lɔ kuɛn, ku la attachment to the school of law, këdäŋ, advocate, am nɛŋ run ke dhoŋuan, ku ale yïn, cï rɔt bï lëu. Ba wärek jɔ lööm, ku buk lɛɛr retirement, ku buk la retirement, cï rɔt lëu. Yen ë raan lööm akë bï dɔc lɔ thöl, kë ba tiaam cïn wärek bï lɔ wään ɣör. Tïn mɛn thukul. Këde lɔ, yen kë cï bɛ̈n piny nɔm ëbɛ̈n acï bɛ̈n. Piny nɔm acï bɛ̈n ëbɛ̈n ke thɛny rɔt technology. Ke thɛny rɔt technology, yen ka cï bɛ̈n. Athɛny rɔt computer, yen kek ya kɔɔr ba lueel këdäŋ thɛny rɔt computer. Yen akɔɔr bäk career ya lööm, bäk röt tek paandun, wala ba looi yïtök. Ke we thɛny röt tëde IT, tëde IT. Na cï raan lëu thukul cuɛr piny ëbɛ̈n, ke yï lɔ short course, lɔ short course. Acï bɛ raan computer ku wään ëlë na cï mɛnh thök ka kuen computer, ayï nɔm cie luɔi tïtï. Ye jɔ lööm, ye lööm a short course, short courses. Ca ka karaba yen ca lööm tën ba la kuen 3 months. Jɔ lueel yïn man cïn ca thöl form 4, cɔ kuen karaba. Cɔn ca loi CPA, cɔn ca loi course dɛ̈t lë ba looi, ke yïn yï mi lɔ pïïr. Acïn kë bɛ degree kony yetök. Të cïn en good specialization. Yen ke këdiɛ̈n ya kɔɔr ba lɛ̈k wek. Career loi Monday. Acan bï ya raan ë counseling and psychology. Yen akën nɔm thiäŋ. Ku na ye business administration, ë ca luel yök ë tɔ̈. Yen akɔɔr ba këde ya looi, na kɔɔr ba ya raan ë gër tiɛɛr ke kɔn tïŋ ye tër ke dït rëër ke cï nïm kɔc kuath kek Junub. Kɔɔr en bï ya tiɛɛr en ke ye kuath. Yen ye career ye lɔc kë cï rɔt thany kɔc ke education. So wek, Kë ya kɔɔr ba thɔ̈n week, ë na ye mɛnhdu jɔ loc, ke ye raandu, ye këdäŋ ke ye lɔc, ye këdäŋ ye lɔc yïn, ke lɔc akë bï dɔ yen a return. Wok, ke wek kɔc cï bɛ̈n ëtënë, we ca keek leec wedhie, ku Nhialic abï wo bɛ jam në wo nïïm ë kërë raan dɛ̈t ëtënë, buk bɛ jam, ya kërë raan dɛ̈t keek piɛth. Na nɛŋ të cï Nhialic kakuɔ cï jɔk röt, ke ɣɛn abï dhuk Junub, wään cï lɔ Junub, acï wɛ̈t panɛden, acïk bɛ lɔ lööm athiɛɛi cän awuɔl, acï CV de cï bɛ lööm, ku lueel, ɣɛn abï ruc ruc, na nɛŋ të ca yök, ke yïn wek. Ke kën kërë athiɛɛi ke kën bɛ̈n, go Diŋ Yuɔt akam, go bɛ̈n ku bɔ̈ jɔt, ka jal mat maktam Diŋ Yuɔt, ke ke kɔc. Na cï Nhialic juëc ke wo bï jɔ bɛ jal, wo bï jɔ bɛ dhuk, ku bɛ lɔ gut. Can na cï këde looi ka ye cam can, wërë ka kɔc bɔ̈ nhïïm. Adɛ̈ kɔc kɔ̈k ke cï medicine kueen ɣɔn, ku na yiën yen man ka wo kï, can acï cɛn lɔ, can kën bɛ practice. An bï kɔc tɛ̈n rin ke wun, ku wa jɔŋdït lajik. Ë Nhialic pïïr, we ca kek leec, Nhialic acuk leec. Wɔ yï dhiɔ̈ɔ̈k thok, ke cï döŋ man, nïn kɔc ke cï gifts ken bɛ̈i, akɔɔr bï ke luɔi present, wek 1 minute abac. Ba ya cɔɔl, buku gäi gift du, ba jɔ wɛn kɔc kanitha bï du guur, ke tande. So, buŋ Nyibol Deŋ, le nïn gift, so, lɔ ke bɔ̈, la Kiir Gäräŋ Deŋ, nïn gift, le lɔ ke bɔ̈. Acol Gɔc, gift. Diaar diaar ka Awulian, ake Nakuru, gift den. So, bak bɛ̈n in that order because of time. Ba Deŋdït. Thank you so much. Okay. Pate, ya ko, nïn gift ya den. yïn ë dït Awulian, jɛ Nhialic pïïr. Abï wën Apakiin Deŋ, man Deŋ. cuk ke leec, dhamanda cï lɔ, ku apologies malec, raan ë MC ëkööl, raan ë cɔl Leŋ Biar Kur Malek, wën Atem Kilec, Tem Jɔrɔ. Yes, thank you. We cuk ke leec, man aba jɔ yiɛ̈n kɔc ke kanitha, bïk jɔ guur. Okay. Rin ke Bɛ̈ny, we cak muɔ̈th. Ee yen, wɔ ye thök, lɔŋ gift, ba jɔ yiɛ̈n kɔc ke kanitha. Yïn bï këthiin tɛ̈, yïn bï kual muɔ̈ɔ̈th. Ee rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. An cï kɔc dït ka ke Nhialic. Yïn cä ka loi të, jakë muɔ̈th. Ee rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Acie thaar yen cïn anhiëëu, ee thaar yïn cä ka loi. Acï rɔm aba kït, ee rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ee yen, we cak muɔ̈th kɔc dït ka ke Nhialic. Ku an cï kɔc cï guëër kedhie, paan cɔl Nyuak ëbën, Jɔn Awut Kɔŋɔ̈ɔ̈r ëbën, we cak muɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït, Jɔn a kɔc cï guëër, ku Jɔn a ruɛ̈i kuɔ. Yen wään acï ke wɔ cï bï bɛ̈n, acuk gäär wën ka wään ye raan jam an cï bï dɔ̈ɔ̈r bɛ̈n. Ye kaka wën cɔk jɔ bɔ̈ ye thaar, awën thaar diäu ke tɔ̈ maric. Awɔ jɔ piɛc bɛ̈n ëmën. Ku na ye pial, ke wɔ yak wɔ cä guël aya. Bï raan töŋ de akun bä ya cɔɔl, ku lɔ raan de kuat cɔɔl, ku cï kɔc bï jɔ rëër, cï raan cï nɔm yiic piɛthde. Gut ke kɔc bï të ku dhuɔ̈k kɔn tën man ŋa lueel yiicde. Yen, yïn Monday, ku yïn Mabiöör Thɔn, Nhialic de dääk kenë week. Apakït arëër wɔ luaŋ de Jeruthalem abï tääu ke bï jilith. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït, amin. Na yen ke wën dut ka ŋöök atɛ̈u ke bï jilith luaŋ de Jeruthalem. Cie ye Apakït ca piŋ? Aya. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yïn Apakït, yïn ca leec. Ɣɛn an raan ë rɔt thɛm thukul yic, an cï dɔc lɔ thukul yic. Bï de Kakuma, an anɔŋ gäär thöl tök ku jɔt ka kia. Ku jɔt ka kia, acïn paan kɛ̈n an galam tääu thok thïn ku acï thiëëc, an cie guɛl, ku an cï ŋö looi. Wään gäär an tääu wën tënë nɛn diɛɛr cï an lɔ. Raan cɔl thukul atuc ë kɔc piic. Ai, kɔc kɔ̈k acï wëu bɛ an la waan. Ku jiël, ku an cie kërë wëu bɛ la jɔt. Acïn të diëër yɔ̈ɔ̈k awëu kï cïn wɔ diëër tɔ̈ aɣeer. Yen ë kɔc piic, ku yen akɔɔr bï kɔc rin mäi yen wek diäär thii. Aman tɔ̈u kɔc roor, diëër ë Uganda acï gär. Ayï raan wën ë guɛl English, ku paan ë jɔ Kiswahili, Kiswahili, Kiswahili acïn ë le yen. Kë thiin kuny kɔc abac aliu. Yen yïn Mabiöör Thɔn abɔ̈ yïn cuk leec. Raan ë dhiëth nyan, raan piɛth piath acï thök. Deŋ Mabiöör kök, arïn atïŋ Apakït acï kë cïn ë dhiëth en. Deŋ apiɛth guɔ̈p, apiɛth lec, apiɛth piɔ̈u, apiɛth röl, ana kër ka cï raan thök kenë yen. Na cï Nhialic nyin muny nyin ë nyandɛn ke kööl, acï kë cï Deŋ bɛ̈n ë Jekɔb. Deŋ acï kë cï bɛ̈n ë kööl, cän kööl looi ke piɛth raan cï thou. Aye kɔc ke kɔc aa ba ya proud, cï ke ŋɛk den pïïr. Kënë ke kër miɛt piɔ̈u, ku yïn Adin Abit, yïn cuk leec. Aya wek, wɔ cï ya rɛw Awulian, wɔ cï ke tïŋ guur. Athɔ̈u ka thɔ̈u wäär. Ku bä Pakït ka bit, kɔc kɔ̈k tɔ̈ piny abï Nhialic ke bä bɛ̈i nhial, ë rin ke Wun ku Wä Jɔŋdït Lajik. Ya, ayuk wɔ cï cuɔm thära, Ee rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wek cak muɔ̈ɔ̈th kɔc dït ke Nairobi. Diɛt dït ke paanda, wek cak muɔ̈ɔ̈th, abï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Rin ke Wun ku Wä Jɔŋdït Lajik. Rin yen cä Rebeka la ke dän Arab. Ka guɔ jam ya wën bï Awulian guɔ luel, ku lɔɔr Marot Awulian, guɔ la Awulian dït kuc thok abï ka thiäŋ tën jɔ cä rɛɛr. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. John, David Wuor, Commissary de Kenya, you are welcome. Yen wën an bɔ̈ kööl wään, nɛŋ kë ca bɛ looi wën ë summer, Beria College, kɔc kuɔn kuën. So na wën ke kaar bä jäl, thök amat loiku. So go thär lueel nɛŋ occasion lɔ wɔ thïn. Taban Pakiir, arɛ̈ɛ̈r ke rɛ̈ɛ̈r kanitha ke youth, my parish, Pawel Mission. I was the pastor, first pastor. Awën bɔ̈ ku tiɛŋ ke yen, go nhiaar. Anɔŋ thiɛk yɛn arɛ̈ɛ̈r kën wok, arɛ̈ɛ̈r Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Acie dɔc arëër Ayual. Ka ŋiɛc ëbɛ̈n. So arɛ̈ɛ̈r Pamot. So na wën ca bɛ̈n yök, bä nhiaar. So alë bä wëdï bä lueel. Kë bä lueel ë yadäŋ, ke wek baai, ku cuk mat ëmën. Ku wau kënë Apakiir, acie ya këde, yïn jɔ lööm thïn, yïn rɔt jɔ lɔ kony. Käŋ ke rou piny nɔm, ke aa yek guɛ̈ɛ̈r. Ku kɔc ke guɛ̈ɛ̈r aa kɔc wäc, kaar bä lɛ̈k wek kɔc pïr, kɔc thok acïn të bï ke piɛŋ ë. Anɔŋ kɔc lɔ bɛ̈n, të looi yïn kë piɛth piny nɔm, ka cï bɔ̈ bï tui. Ba na jɔ thok ka lɔ bɛ̈n, ku lueel, "Sorry, sorry." Baai thiäŋ. Ku awut dɔ yök. But anɔŋ kɔc piɛth cä looi rït pïïr, kɔc diäär ka ye looi. It's very important today. Na cuk bɛ̈n, ku lëu kɔc Pakiir, kënë monyde. That, thank you so much. Ke wok yen ë cɔl nhiëër kë. Ku nhiëër jɔl lɔ bɛ̈n, so dɔ paan raan cï nyin jäl ë gäk, ku ya kë piɛthde, acï gäk. Ë tiɛɛl kë. Ka röt tiit. Ku luɔi wok thɛɛr, yak röt kony wok pïr. Kë cä looi ŋuɔ̈t de piɛth. Ku ye cɔl muk nɔm, ke wɛl muk nɔm, wɛl rɔn gɔ̈k. Tɛ̈n mɔc ë pït arëët. But yïn one of people cï pït ëmën. Tɛ̈n në kɔc nyïïn piɛth. Tɛ̈n raan dɛ̈ ŋa kɔ̈k Kakuma. Gɔl arɛɛc. Ku jɔku bɛ lɔ, jɔ kɔc kɔɔr, kɔc kɔ̈k, cïmën këduɔ̈n ëmën. Na lok, ke lueel nya akɔɔr raan bä tääu thukul yic. Ku raan acïn thukul, ke lɔ thukul yic. Go wɛ̈ɛ̈r ë riɛɛr, go bɛ̈ɛ̈r. Tɛ̈n ë ŋɛk jɔ bɛ̈ɛ̈r yen. Në wɛ̈t kɔc lɔ, wɛ̈t mony nya. So go ë riɛɛr ku thukul wa. Go lɔ bï ku jiëk, go cï lök. So yïn, ë ya piny na wën ke le lueel ɛn, an, bä wä ɣaac, wala cie nyan kɔn kɔɔr thukul bäär yic. So jiël. So apiɛth bä wɛl muk nɔm wɛ̈t cä lɛ̈k raan dït, cän tik acie miɛt ë ya raan dït. So very important. Ku cä lɔ̈ɔ̈k wël ku yic, ku kë we ya wun ya, na luel däŋ ya, yïn lë bä community mac. Cän pït acï dït arëët mɔc. Diäär ajɔ kuaan, ba diäär mɔc pït arëët. But anɔŋ ɣän cïn ke pït. This is very important. So we cak leec, cak guɛ̈ɛ̈r. Ku na jɔ bɛ̈n, ka thiëëc yen aye gam, ku päl këdu. Ke wɔ cä nhiaar ke guöl nɔm, ka ye first pastor nɔŋ en. Ɣɔn thiëëc yïn awɔ. Raan da tɔ̈u ɣɛn, ba cïn kë dït arëët, awɔ cïn arëët ɣɔn ke na lɔɔde. Ɣɔn rɛ̈ɛ̈r kënë arëët. Thiëëc arëët bï. So, Nhialic ca leec, ca wɔ bɛ tïŋ, ku we cak muɔ̈ɔ̈th. Ku guëër cï ke guëër yen Pakiir, ye lueel kɔc bɛ̈n, kɔc nhiaar yic. Kɔc raan nhiaar yic aye dhil bï bɛ̈n. But ane kɔc keny bɛ̈n, but anhiar yïn, but spirit den tɔ̈ kënë. Raan nhiaar panda, yen aa raan nhiaar Nhialic. Ku raan de lar wec, cï paan nhiaar bï yök. Ku kɔn ë raan de luɔ̈k, raan de luɔ̈k, duɔ̈k röt luɔ̈k, duɔ̈k röt tɛɛr thuk, duɔ̈k röt rɛɛr tau. Na wën ë buk luɔ̈k piɛth. Na wɛ̈ɛ̈c raan de kööl, du riin ë Facebook yic, lɛɛr thuk, lɛɛr dhiëër ɣäk, lɛɛr tïŋ ŋɛk, ku yï lɛ̈k, ku wën thiin thaluk, whatever. Ë piny nɔm ku tɔ̈u ɣok. Ku raan mathuul piny ë Nhialic, yen abï kɔc luk, yöŋ yïn rɔt tääu nyin Nhialic, ku ajɔ rɔt riir riir ëlë. Yöŋ. So wek, aya luel cɔk röt piny, ku nhiaar röt. Na nɛŋ piɛth looi cït kën, ke guëërku, ku mitku piɔ̈u dhiɛl. Cän ë lon du, cän ë kɔc röt tääu nyin Nhialic, ŋɛɛr rac. Amiäk yïk nyök ku raan rɛɛc abï gäm, maŋ jɔ looi. So yok röt theek, yok röt nhiaar, yok röt puɔl, yok röt riɛu. Pïïr pïïr wor ɣööt tënë, Nhialic kë bï yïn en ye kuany cök, ku lon cï londu, bï ye kuany cök. Ya raan de ŋa bɔ̈ bei, abɔ̈ ku pɛ̈l bei, ku le anäi. Raan abï thukul yic, ku bɔ̈ wɛɛr thukul, ku lɛɛt baai. But ɣɔn wun moor akë kën yɔ̈ɔ̈k ye bɛ̈n alät Facebook. Raan de ŋa bɔ̈ tënë, akɔn lɔ America, ku bɔ̈ ku päl lɔ America, yï lɛɛt baai. Yöŋ jɔ lon bï yïn. So you ask yourself, yöŋ bï yïn tën? Yɛn kë bï yɛn aa thukul acie kanitha. But ɛn bɔ̈ ka ya bul. Go lueel ye kɔc wɛ̈ɛ̈t kɔc lɛn cï bɛ̈n ke bec ku tïŋ lɔ bɔ̈, tïŋ ë cï lɔ America. Yöŋ bï cï yök kaka America. Amiäk cï jɔl a wan nɛ̈i, nɛ̈i juëc arëët. Tɛ̈n yï dït lɔ America, ku yïn cï rɔt yɛɛt ka bï yök kaka Africa yic, päl kɔ̈u, ku kɔc cï lɔ. Ku cuk rɔt lɛ̈k kɔ̈u. So, yen, ë sermon yen abï bɛ̈n, ku wɛ̈t Nhialic ku lueel, ku lueel ë kënë. So, welcome. Ee buŋ de Gɔc, Gɔc 40 cök 8 en ka ba kueen, ku aca bï kueen ëbën, aba kueen just only a part of the verse en ka ba kueen. Ee jam bï ku lueel yen, they both had dreams. They answered that, but there is no one to interpret the dream. Kë tueŋ en ban jam thïn, ee Nhialic en ka lɛc, aca ŋic man nɔŋ ajuɛɛr cï Mabiöör cï looi kenë man mïthke. Ë mamada ca dït en ka ca duk arëët, kuan cie kë lɛn lɔ käŋ yic, akuɔc ŋa cie lueel wën? An cie kë lɔ käŋ yic. Ɛn anhiar nïn aköl cï lɛc, ɛn ke lɛc nïn aköl. So, ke yen ë kat ba jɔ nïn aköl acan nhiak ë yom lat, acan nɔm bï dui ke man. But go them arëët, luel yen lok, ë ca ŋic. Ka jɔ ben pɔ̈u academic grounds, luak thok tënë ka jal ben tïŋ ku tiɛŋ Mabiöör. Ku jɔl ë kënë raan nïn. So, kënë ka can bɛ̈n. So, Mabiöör, kë cɔl adöt në pïïr yic, ee yen ke raan cuɛi raan. Ba wɛ̈t ë yen ca luɛɛl piny, ba muk, yen ke yï cɔl raan, ku yen ke yï ca wääc kenë lɛc. Raan ënɔm aköl, ku kë ca lueel, ku kë ca looi në aköl, aköl. So, Nhialic kenë yïn, ku jɔl a yïn, Monday, ee kë piɛth arëët acan kɔc piɔ̈u riit. Thukul ëmënë acï lëu në kɔc cïn mïth. Raan cïn mïth ëmënë acï thukul acï lëu. Ka cie raan nɔŋ mïth, cïn Nhialic ke yen en. Yen ke cɔk, kɔc cïn bɛ̈i, yen nïn ë bɛ̈i kɔ̈k yic ëmënë acï thukul acï ke lëu. But aca yïn cï piɔ̈u riit. So yïn cï ya tëde piööcë nɔm kɔc kɔ̈k, kɔc ë ke cï thukul ke dhal. Lɛ̈ŋku. Alɛɛc en ke yïn ku yïn në ye thaa kënë yïn Bɛ̈nydït, në kë cïn luɔidu. Cïn en guiir në ye köölë buk wɔ nhïïm mat ku wɔ ye mïthku. Wël thii ë ke buk rɔm cɔk ke bɔ̈ të nɔŋ yïn ë piööc de jɔŋdït nu lajik. Ku buk lɔ piööc ëtënë yïn Bɛ̈nydït, ku acï röt wɛɛi në keek, në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amen. Raan ë cɔl Joseph, ee raan töŋ ë mɛɛn wɛ̈t mäthken, ku gokï ɣaac, wëikï tijarin, Acän kë cɔl raan aril nyin, yïn kë cie bɛ̈i aye nɔ̈k, kë cie bɛ̈i aye nyaai. Go wɛ̈t mɛ̈thke go lueel, agaran kënë, në nyin bɔ̈ ke nɔ̈k, ke buk ɣaac, bï naŋ ka thii buk ke yök në yekɔ̈u. Go lɛɛr Egypt. Lɔ cïn lɔ Egypt kënë, acï lɔ kenë Nhialicde. Acï lɔ cath kenë Nhialicde. Agut en bï lɔ mac, ku le Nhialic le yen ke cɔl miɔc, miɔc yen ke cɔl nyuɔ̈th, yen ë waaric. So, kɔc kedhie acï nyuɔ̈th, ku acïk ya them acän bïk ya lɔ në kɔc nïïm, kɔc bï nyuɔ̈th ken ya lɔ waaric, go cï raan rac yök. Go lɔ yök, raan ë cɔl Joseph ke mony Hebrew, atɔ̈ në kɔc yiic, pan ë cɔl Egypt, yen ee ke raan lëu bï nyuɔ̈th, lëu bï ye waaric. So, ke yen raan ë cɔl Joseph anɔŋ miɔc ë yï rou, miɔc yen nyuɔ̈th në rɔtde, ku jɔl a miɔc awën yen nyuɔ̈th ke raan däŋ yen ke waaric. So, raan kënë ku kɔɔrku në ye kööl në wɔ yiic, ke kɔc cït kɔckë atɔ̈ në wɔ yiic. Acän raan ë kɔc bɛ̈n ënɔŋ en, yen ee ke raan ë nyuɔ̈th ë kɔc, yen ke ye waaric. Ku kɔc kënë piny nɔm ëmënë acï bï adït, aa kɔc cï piööc, aa keek aye kɔc ë ke bɛ̈n tënɔŋ keek, ku kek aye nyuɔ̈th ke kɔc, aa kek aye waaric. Agut en cï mɛn tääu ɛn tën kënë, ënɔŋ raan cï nyuɔ̈th ye, acie waaric yen ke tääu ɛn ëköölë, ke nɔŋ kë thïn luɔi në piny nɔm. Ëna cie Garaŋ de Mabiöör, ke dä tɔ̈u baai pan Jiëŋ mɛn ka ka tim, ban ke pïïr. But acï lueel ë gal yen mïthii kë alɔ Ethiopia, bï bïk lɔ kuɛn. So, acï Deŋ Abuɔi cï lueel wën ëtɛ̈n, ku ke kë thiëëk acän buk dhil lueel. Garaŋ de Mabiöör ë raan töŋ de kɔc cï Joseph, raan cï nyuɔ̈th ë pan de Junub cï waaric, yen ke cie naŋ baai në ye köölë. Ee raan cï nyuɔ̈th acie waar, yen ke raan yen kɔc bɛ̈n ënɔŋ en, yen ke ye tiët, yen ke raan yen kɔc lɔ ënɔŋ en. So, ke yï cït kënë, yen ke yen piath acän buk röt be tak, buk wɔ nhïïm be ciɛɛr, ku buk wɔ nhïïm tak në këpiɛth cït kënë. Ëna cï raan cï bɛ̈n nhial ë wɔ yiic, raan cï këpiɛth cït kënë looi, ka buk ya thöŋ raan cït Joseph. Cän Joseph ee raan ë nyuɔ̈th waaric, nyuɔ̈th ë kɔc. Ke yïn, yïn Apakic, yïn cä raan kënë, ana cie nyuɔ̈th ë kɔc ë waaric wɛ̈ɛ̈r, ke yïn cä raan töŋ bï nyuɔ̈th ke kɔc nuan, aba ke ya waaric tënɔŋ keek. Cän piöc, raan cï piöc ëkööl kënë, yen ke raan ë macakël ke kɔc, aye ke lök, aye ke nyaai. Yen ke raan ke cɔm nïïm piny. Raan cï piöc, yen ka ŋic nhiäk. Raan cï piöc, yen ka ŋic të tɔ̈ piny nɔm thïn. Raan cï piöc, yen ka ŋic të bï piny nɔm guut thïn. Raan cï piöc, yen ka tɔ̈ këriëëc ëbën në yecin, because piöc yen ke ka tɔ̈ ke cɔl nyïny de käŋ, yen ka tɔ̈ ɣɔn thïn. Because raan cï piöc, ë ya raan cï jɔt në kajuëc. Ku raan kën piöc, ee raan cï kën liep nɔm, ee raan cï kë cï kum nɔm. But na ca piöc, yïn, yïn cï kë cï liep nɔm, ku yïn cï daai në kamec, yen ke piöc. But ëmën thiökë, anɔŋ piöc rɛc wɔɔk, anɔŋ piöc rɛc baai, anɔŋ piöc baai keek, agut en cï wɛ̈t ke diäär thii, ayɔk wɛ̈t ke diäär dït, because kek acï piöc, acan tɔŋ ke märken akek athär keek në piöcden. Ku ke ke cɔl kuny käŋ, acan piöc acï looi man thiökë ke kërɛc baai. Pan wuur aye rac, because yïn cï piöc, mama ë yɔŋ wɛ̈n, man thiök, can raan cï piöc kënë, abïk jɔ tïŋ ke pan tiŋ, abïk jɔ tïŋ ke kɔckë. Aye gɔl baai, pan tɔ̈u wïc thïn kënë, ca be jam në kë loi rɔt man thiökë in the Facebook. A kɔc cï piöc, ee kek aa rɛc baai man thiökë. A kek aa rɛc, a kek aa dɛk baai piny. A kek aa tɔ̈u në group awën ye lueel yic nɔŋ piny cɔl yïk tom ku jɔl a man kat. A kɔc cï piöc, ai rɔt në thukul yic. Ku rɛc yen cï community yök kënë, yen ke nɔm jiɛl në kanitha cï man thiökë. Yen ke nɔm jiɛl në kanitha cï man thiökë, kanitha mɛn abëk. Ke kë cɔl cï bɛ thiäk kanitha man thiökë acï bɛ tɔ̈u, acï liääp. Acie bɛ ŋic thok ye kanitha, wala ye community, acie bɛ ŋic thok. Ku ke piöc, cï man cï kɔc e lueel, agal yen piöc koor ë yï ŋu, alɛ ë tuany. Can piöc koor ë tuany. Ku kë yen kuur acie can kën kɔc piöc apiɛth in class. Acan piöc ë yï rou, anɔŋ learning ku jɔl education. Ë kä ke rou are very important ku acath ëtök. Kë cɔl ba wët, ku jɔl a ba piöc, kä ke rou aa cath ëtök. But ëmën thiökë, ë piöc yen ke cï lɔ, ku kë ke cɔl wët, acan bä ya raan bï wët në kɔc yiic, bï cieŋ në kɔc yiic kënë, acï bɛ tɔ̈u ëmën thiɔ̈k. Ee pïïr tök, ee learning right in the classroom, yen ke tɔ̈u, yen ke ŋic ëmën thiɔ̈k. Ke yïn, yïn Apakic ku jɔl aa kɔc kɔ̈k tɔ̈u ëmën thiɔ̈k, kɔc ë kek cï piöc, kï lon de piöc, piöc ee baai cɔk piny. Piöc ee kɔc cɔk piny, piöc ee kɔc tïŋ, piöc ee kɔc ca loi, piöc ee kɔc tïŋ, ku ke baai aye cɔk piny. Piöc ayen cɔk aye nyaai, piöc ayen adiɛl nyaai, piöc ayen kuny käŋ aye nyaai në yen. Yen ke piny cï piny nɔm cï yiɛ̈n wɔ, bï wɔ kakë looi. But ëmën thiɔ̈kë, acuk ye gɔɔr acan bï piöc, bï wɔ bɛ liääp. Piöc ayuk gɔɔr acan bï wɔ tïŋ, cï man yen tɔ̈u wɔ tɛ̈n. Ana wɔ kë lɔ në thukul yic, ka dä wɔ cï ya ŋa, ka dä wɔ kë nhïm lɔ tueŋ. Ë dɔ̈k cie kɔc ëmën thiɔ̈kë. But ëmën thiɔ̈kë, ee piöc yen ka ca wok ca tɔ̈u tɛ̈n, ku yen ka ca wok ca piöc kɔc ëmën thiɔ̈kë. Cïmën wën cï Ayut ë lueel tɛ̈n. Anɔŋ röt thiëëc cuk tääu në thukul yic wën pan ë cɔl Beria. Mïth bï luui ke ya bun ëmën thiɔ̈kë. Atëër keek kënë community. Can community ë jam ku lueel agal yen raan cï lɔ ë kanitha. Ee cɔk nyin. Ee raan cï, ee bun en kueen, awo, mawo, mawo. Ye bun en ca kueen, ke yïn bï aa raan. Ɣɔn kënë, ɣɔn kënë ku man thiɔ̈kë, bun de ëmɛn kënë acï bï aa bun ɣɔn. Ja we nyïn miɛt cien. Ja we nyïn miɛt cien, ë bun kënë acï bï aa bun ɣɔn kënë, acan man thiɔ̈kë, kanitha yen ka tïŋ baai. Kanitha yen ka tɔ̈ piöc në yecin. Ana lɔ pan ë cɔl Oxford University man thiɔ̈kë, ke cï lueel agal yen theology is the mother of all sciences. Acan kë cɔl raan cï piöc në käŋ Nhialic, ee piöc thiek yic arëët, ku ke piöc nɔŋ yic nuɔɔm. Ayan ë piöc ë käŋ dhɔl, acan kë cɔl kuɛth kënë aye piöc de Nhialic aye dhɔl. Ee kuɛth, and so what? Ee bä naŋ käŋ, and so what? Ye ŋu tɔ̈ thïn? Ana ya cieŋ alam piɛth ka ya bul, ku ya nïn tɔ̈ piɛth, ke ke ŋu kaar në piny nɔm, ke ke lëu bï ben aa jɔ wuɔɔr, acï tɔ̈u. So, ënë ke yen piɛth, raan cï piöc, ënë ke raan tɔ̈ dɔ̈ɔ̈ric. Aca lɛ̈k röt thii wën nhiak duöör. Raan cï piöc, yen ke raan tɔ̈, yen ke raan cieŋ piny nɔm në dɔ̈ɔ̈r. Acan na, ku na ye piöc cïn Nhialic kaman ke piöc kënë, en ë tɔ̈ në diɛɛric. Acan raan cï piöc, ku kuc Nhialic, ku cï rɔt thiɔ̈k man, ke raan kënë acïn dɔ̈ɔ̈r tɔ̈u ɣɔn thïn. Aca ba yen dhiëër ku rëër de yïth ka cï kɔn nin. Ka cï kɔn nin. Ë dï nyin tim ka ku lööny bï yic tën, kalas ka jɔ rɔt, abï kɔc, ku le yen ka nɔŋ kë loi rɔt. Simply because atɔ̈ na yen. But na raan cï piöc ku ŋic Nhialic, ke raan kënë ë tɔ̈ në dɔ̈ɔ̈ric. Acan dɔ̈ɔ̈r ë tɔ̈ kënë raan kënë ë dɔ̈ɔ̈r bɛ̈n paannhial, ku acie dɔ̈ɔ̈r bɛ̈n piny nɔm. So kënë yen ke yen piath ke wek kɔc ke Nhialic, that ke cɔl piöc ë very important acan buk dhil kuany cök. However, ana wo cɔk tɔ̈u na cääk acan panda ŋicku, këriëëc ëbɛ̈n acï döu. Wok tɔ̈u wɛ̈t cï döu. Ee wɛ̈t cï döu wën ke tɔ̈u wok thïn. Yï rɛc ke tɔ̈ thïn acï döu thïn, a döu piny. Ke kɔ̈k ku wok ëmën a jam rɔt yen, ëmën bɔ̈ lɔ në thukul, ee kënë ye ŋu buk cam në ye? Kɔ̈k ku ëmën a jam rɔt gal yen, ye ŋu yan ke lɔ në thukul, ku wacï lon ba la yök? Baai kan acï yen ya, ye ŋu bɛ kueen? Kë lɛ̈k we thïn. Mɛi, ku cï bɛ̈n, ke ka cïn kë yen looi ë puur. Puur aye kaak në luaŋ nɔm, ku bï tɔ̈u luaŋ nɔm ëtɛ̈ɛ̈n. Në mɛc can, because cïn kë looi në yen. But në na la deŋ, de këër nhiak, ke pur wɛn yen cï tääu luɔi kën, yen ka ye bɛ̈ɛ̈i bei ku lɔ kɔc pur në yen domic. Aya ŋic, aye piɔ̈nde aye ŋic, deŋ abï këër në Junub Sudan. Deŋ abï këër në Junub Sudan. Ku na le la këër nhiak, ke raan cï pur de tɔ̈, abï pur në yen. Raan nɔŋ, raan cï lon en ye yök, abï tëde, abï yök. Raan wën ye tɔ̈ ke bit, abï piɔ̈u miɛt cä guëth, aguëŋ de ye tɔ̈ në pïu yiic, ë jɔ waar të cï deŋ jɔ tuɛɛi, abï rɔt looi. Ë piny kïn acïn të leer ye thïn. Ana cɔku riɔ̈ɔ̈k man thiɔ̈k, ku cɔk ye dhuth man thiɔ̈k, yen ke Junub Sudan acï duŋ kë ke legal entity, le bɔ̈ tɔ̈u, ku de gal yen mïth ke mïthkua, abï lök anuɔɔm de ye pan kënë, të cï wok wut, wok riny kënë, ke mïth ke mïthkua abï ya nuɔɔm de Junub Sudan. Because piny kënë acïn të der ye thïn. So, kë yeku them arëët wok kɔc, that wek ku kɔc. Raan nɔŋ piɔ̈u thukul, tɔ lɔ në thukul yic. Ku duɔ̈n ë raan däŋ, duɔ̈n lui discourage, that yen acïn kë bä la cam në yen. Acie kë bï cam, yen ya pïïr. Ku na ŋic këdäŋ kërɛc, të tïŋ ë jin, kë cï Nhialic yen nïn, rɛc aya, acï rac. So, ke kënë yen ka piɛth en acɛn, bï kë cït kënë, bï dhil ya thiëëk yic, cï min yen cop bɛ̈n kënë, ke kë piɛth. Na cï raan tök, cï naŋ kë cï looi apiɛth, buku piɔ̈ɔ̈th miɛt, cï ŋuɔ̈n cä yïr ë lueel. Ku na yen raan tök kueer, ke them, acän bï ŋuɔ̈t ke lɔ, e very difficult thukul. Akaar ëmën, ba my PhD ba thöl. But ëmën acï riɛl, ëmën acï kec acïn. It's difficult, but ba dhil them, ba dhil thöl. So, aŋiɛc, acie easy. Acän ba thukul ba thöl, but them, acän ba dhil looi. Kɔc cï dia jɔŋ Madiŋ, atɔ̈ në thukul yic. Ëdï, na kɔc kɔc jam gal yen cï döŋ run kedï, duɔ̈n run kuec. Duɔ̈n run kuec. Run acie ka ku, acie yïn ye run yen rɔt, ë Nhialic yen ke run, yen ke yen, yen ke wo yen run. Ku acie wo röt yen run. Anɔŋ kɔc thou ke mïth, anɔŋ kɔc jäl piny nɔm ke ye jur, anɔŋ kɔc jäl piny nɔm ke ye dhiɔp. So run acie ka kɔc. Ke yen wek kɔc ke Nhialic, thaa acï lɔ. Mɛn ë wën gɛl yen kënë acï dac gɔl. Ku na cï lɔ cï kënë, apiɛth acän buk wël ke buk ke piŋ. Yen wok bï lɔ̈ŋ ën anɔŋ kë bï tɔ̈u në lɔ̈ŋ yic, ke bäk jɔ tïŋ, ke kɔc wën tɔ̈ baai tën, wɔ ya tïŋ ku bï thök tɛ̈n, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Në yïn Bɛ̈nydït, në kë cïn ajuɛɛrdu cïn en looi në ye köölë, buk wɔ nïïm mat në thukul de nyan awundu, Martha Apakic, ku jɔl a biäk de pïïrde, man yen Samuel Mabiöör, ku jɔl a mïthken kedhie, ku jɔl a kɔc ke dhiëth keek cï min tɔ̈ adït në wɔyiic, ku jɔl a kɔc ke ruääi. Ee lon cä looi yen ke yök ëbɛ̈n yïnɔm, buk yïn leec. Acie piɛthda, ku ka cie ka cuk ke cam, ku ka cie pɛl nyinda yen ye wɔ kööl cïn kënë yök. Ee kääc de piɔ̈ndu yen ke yök wɔ bɛ̈n. Ee këna tɔ̈u në wɔyiic cï min tɔ̈u yïn wɔyiic yïn Bɛ̈nydït, ke yïn bï wɔ yiën athiɛɛi thök. Buk lɔ në ɣön kɔc yïn Bɛ̈nydït, ku wɔ cï thiäŋ në yïn. Ku bï wëlkë bïk wɔ bɛ lɔ muk, ke wël ke pïïr, ke wël bï wɔ këröth bɛ wɛɛi. Na raan tɔ̈u në wɔyiic raan nɔŋ kë gum, ku raan nɔŋ kë thuëëc yïn Bɛ̈nydït, ke bɛ piɔ̈u riit ku bɛ tueŋ. Agut en ka ye ke yiën wɔɔk, ke ka ke pïïr, ke ka cam keek, ee yïn ke ke yiën wɔɔk. Ayuk tɔ̈u në yïcin, ku ayuk yï leec në keek, ku akek thiëëc. Të bï kek thïn cï wën cï rinken kueen kedhie, ee yïn tök. Ee yïn ë ka bï kek thiëëc, ku yïn ë ka bï ke dhom mïïm athiɛɛi kënë, ku miɔc cï kek nyan awundu cï kek ë thiëëkic, bï kööl kënë bï ya kööl bï kɔc piɔ̈ɔ̈th miɛt. Ku thiëëc cïn kek cï ke juiir, ku jɔl aa kɔc kedhie, kɔc ë kek bï kek lööm cie kek bï cïn raan töŋ bï naŋ kë yök en ke bɛ rem guöp. Kënë abën athiëcku në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Thiëëc de Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Thiëëc de Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Ku nhiëër de Nhialic, ku mɛ̈n ë Jɔŋdït Lajik, abï ya tɔ̈u kenë wodhie athɛɛr. Amen. Piathu.